future growth and prosperity. Okutsirani nkhanizi ndine chance mlozabanda poyamba mitu yake. Kampani ya Admark yakweza mitengo yomwe ikugulira chimanga m'misika yake. Akatswiri a ndege ku Germany afika mdziko muno loweruka kudzathandiza kufufuza ngozi ya ndege ya uchikangawa. Koti la apilo lakana pempho la eni kampani zopanga plastic zopyapyala kuti chiletso cha maplastic opyapyalawa chisayambe kugwira ntchito. Ndipo munkhani zina akuluakulu a boma ku Zambia apha mikango iwiri yomwe inathawa mu nkhalango ya Kafuwe. Tentikali limodzi. Nduna yona zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu yatsimikiza kuti akatswiri pa ntchito yofufuza za ndege ya ku Germany afika mdziko muno loweruka kuti adzathandize kufufuza chomwe chidayilitsa ngozi ya ndege yomwe idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Akunkuyu ali mtsogoleri wa dziko lino Razarus Chakwela walamulanso kuti anthuwa adzapasidwe mpata wofufuza chilichonse chofunika kufufuza chokhuzana ndi ngoziyi. Iwo aonjezera kunena kuti boma la Malawi lalembera maiko a Britain ndi America kuti athandizeponso pa ntchito yofufuzayi. Monga tikudziwa kuti President wa dziko lino Dr. Razarus Chakwela anakumana ndi atsogoleri a maiko akunja penati akazembe amemera maiko akwawo ku dziko lino la Malawi, ndipo adawapempha kuti athandizirepo ndi ukadaulo wawo pakafukufuku wa ngozi ya ndege imene idatigwera mdziko muno ndikutenga miyoyo ya abale athu kuphatikiza pamene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo tinafotokozera kuti ena tayamba kukambirana nawo ndipo pali zoyankha zoonetsa tsogolo. Mafati fotokoze kuna kuti dziko la Germany lavomera kuti abwera kuti adzagwire ntchito mukafukufuku ameneyi. Iwowa atumiza akatswiri awo amene amakhudziwa kwambiri zakafukufuku wa ndege zikachita ngozi, ndipo afika mdziko muno loweruka limene likubwerali pa 22 June kuti adzayambe ntchito imeneyi. Monga mmene ya president anafotokozera, cholinga ndi chakuti kafukufuku ameneyi ationetsere kuti kodi zimene zidachitika kuti ndege imeneyi igwende kuchita ngozi imene apha abale athu chinachitika ndi chani. Akuluakulu amenewa atsimikiziridwa kuti agwire ntchito yawo pena paliponse, ndipo afikire munthu wina aliyense kapena ofisi ina iliyonse kapena malo ena aliwonse amene akhonza kuwathandizira kuti ntchito yawoyo igwirike mopanda kuchinjika kwina kulikonse.
kampani ya Admark yakweza mitengo yomwe igulira chimanga kuchoka pa 650 kwacha kufika pa 720 kwacha pa kilogram. Mkulu wa bungweli Daniel Makata ati kwa omwe adzigulitsa thumba limodzi adzigulidwa pa mtengo wa 700 kwacha pa kilogram, pomwe chopitirira 1 ton adziwagula pa 720 kwacha pa kilogram. Henderson Charles Msusa walemba ripoti hii. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Admark Fredrick Nyongani wati mitengo yatsopanoyi yayamba lero. Bungweli lati likuyembekezera kuti kagulidwe kachimanga kakhale kosintha m'misika yonse ya mdziko muno. Apa bungweli lapempha ogwira ntchito ake kuti aonetsetse kuti akutsatira malamulo pomwe akugula chimanga kwa alimi. Pambali poyamikira za nkhaniyi, katswiri pa nkhani za ulimi Horace Phiri wati zikanakhala bwino mitengo ikanakhala yofanana, ponena kuti kusiyanitsako kupangitsa kuti mavenda ndi omwe apindule kwambiri m'malo mwa alimi ang'onoang'ono. Chiyembekezero chathu nthawi zonse chimakhala kuti mitengo imene boma limakhazikitsa pangokhala poyambira, ndipo makampani amayenera kuti apitirire kupereka mitengo mwina imene ili yabwino kuposera imene boma lakhazikitsa. So ichi ndi chinthu chabwino, ndipo chikusonyeza kuti zinthu zikuyenda mene mwina tikanakondera kuti ziyendere. Koma malingana ndi kuti mitengo ikusiyana, mwina munthu ukabweretsa ndithu chimanga chimene chocheperako mtengo umene ukulandira. Izi zikudza pomwe alimi ena m'boma la Ntchisi akudandaula kuti mabwana ena m'misika ya Admark akumapanga ntchito wakatangale pomwe akugulitsa chimanga. Koma pa nkhani imeneyi, mneneri ku bungwe la Admark Agnes Chikoko watiuza kuti akufufuza. M'malo mwa Zodiac kuno ku Ntchisi, ndine Henderson Charles Msusa. Unduna ona zamphamvu wavomereza kuti nthawi sili kumbali ya dziko la Malawi kuti likwaniritse masomphenya ofikira 50% ya anthu ndi magetsi pofika mchaka cha 2030, pomwe chiwerengero chikusonyeza kuti 25% ya anthu mdziko lino ndiwo akugwiritsa ntchito magetsi. Nduna mu ndunawo Ibrahim Matola yati pofuna kuthana ndi zopsinja popeza mwayi ogwiritsa ntchito magetsi, boma likugwira ntchito ndi magulu okhuzidwa kuphatikizapo amalonda. Ogwirizira udindo wamkulu wa World Bank mdziko muno Jacob Angel, omwe banki yawo ikuthandiza ntchito ya Malawi mu ndondomeko ya Energy Access Project MEAP, wati ali nchikhulupiriro dziko lino likwanitsa zolinga zake za ntchito ya MEAP. Kasimaubi wadza ndi ripoti ili. Nduna yona zamphamvu za magetsi Ibrahim Matola yati ngati magulu osiyanasiyana sabwera pamodzi polimbana ndi mavuto omwe akukhudza ntchito za magetsi mdziko lino, kukhala kovuta kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake oonetsetsa kuti 50% ya anthu mdziko lino akugwiritsa ntchito magetsi pofika mchaka cha 2030. Ndunayi yati pomwe boma likuchita mbali yake, ndikofunika kuti magulu onse abwere pamodzi poonetsetsa kuti pali zipangizo zokwanira kuphatikizapo chuma chomwe chingapititse patsogolo ntchito za magetsi mdziko lino. Pamenepa ndunayi yapempha nthumwi zomwe zikukumana ku Lilongwe pa msonkhano okambirana za ntchito za magetsi kuti zigawane nzeru zomwe zithandize kupititsa patsogolo ntchito za magetsi mdziko lino. Tiwonjezere mphamvu za magetsi, chifukwa mphamvu za magetsi zimene zilipozi mukati muonesese Kukhala, Kutedzani zidachitika ma 1966. Colin Zalengera ndi oyimira bungwe la Global Energy Alliance for the People and Planet mdziko lino, omwe bungwe lawo likulimbikitsa kupezeka kwa njira zabwino za mphamvu za magetsi mdziko lino. Tikuonetsa kuti ntchito imeneyi ikugwiridwa mwachangu kubweretsa mabungwe onse pamodzi kuti tigwire ntchitoyi mogwirizana, pozindikira kunena kuti uwu si mpikisano wa bungwe ili ndili, koma ndi mpikisano othamangitsana ndi nthawi kuti zinthuzi zifunika kuchitika mwachangu. Pakadali pano ogwirizira udindo wa mkulu wa World Bank mdziko lino Jacob Angel, omwe banki yawo ikuthandiza ntchito ya Malawi Energy Access Project, wati ali ndi chikhulupiriro kuti pakutha pa ntchitoyi dziko lino likwaniritsa zolinga za ntchitoyi. Dziko la Malawi pakadali pano likugwira ntchito zosiyanasiyana monga ya MAREP komanso MEAP pofuna kuonetsetsa kuti anthu akupeza magetsi pa mtengo wabwino komanso mosavuta. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Kasim Aubi. Banki ya Standard yati ndalama zochuluka ku chitukuko cha ntchito za makono, ulimi, zokopa alendo ndi migodi pokuza ntchito zake komanso kuthandiza kutukula chuma cha dziko lino. Polankhula pa msonkhano wa pachaka wa banki wapampando wa bodi ya banki ya Chris Kapanga, anati yapitira kutsatira ndondomeko zoyenera zopititsira patsogolo ntchito zawo.
Chaka chatha banki inapeza phindu la 52.5 billion. Christopher Sande ali ndi ripoti. Anthu omwe ali ndi masheya ku banki ya Standard anali nawo ku msonkhano wa pachaka wa banki komwe analengeza kuti banki inapanga phindu la 52.5 billion kwacha chaka chatha. Wapampando wa banki ya Christopher Kapanga ati apitirira kugwira ntchito molimbika pofuna kutukulabe ntchito za banki. Tapereka dividend yandi 108 kwacha per share for chaka chimene cha 2023 si pang'ono pamenepo zimene zizatheka chifukwa choti banki inapanga profit yokwanira kuti tipange zimenezo. Chenicheni chimene tikuganiza tsopano ndi tichite improve IT. Tikuyesetsa kuti anthu asamabwere ku banki azitha kuchita banki pa computer kaya pa ma cell phone kaya chani. So technology is one thing that we need to develop going forward kwambiri. Kodi nanga tsogolo akuliona bwanji makapoganizira mavuto azachuma ndi ena omwe akhala kukhudza dziko lino? Ndikayang'ana kutsogolo ndikuona ngati inflation rate panopa averaging 31.5% iyena akutsika ndithu malingana ndi mfundo zimene atayike m'malo mwake a Reserve Bank. Ndikaonetsetsa nkhani ya forex tikhabe ndi vuto. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Bungwe loyang'anira mabungwe omwe si aboma la NGO Regulatory Authority labwereza kupempha mabungwe kuti adzigwiritse ntchito ndalama zomwe amalandira moyenera kuti anthu ochuluka achoke mu umphawi mdziko lino. Mkulu wa bungwe la Ngora a Edward Chireka Banda wauza olemba nkhani pambuyo pokumana ndi ena mwa mabungwewa mu mzinda wa Blantyre kuti nzodandaulitsa kuti ngakhale analandira ndalama zoposa 600 billion kuchokera ku mabungwe othandiza akunja chaka chatha, mzika zambiri zikuvutikabe ndi umphawi. Mabungwe amenewa nkuti athandize boma kuthetsa umphawi, athandize boma kuonetsetsa kuti anthu amene tikuwafikira osaukitsitsa komanso kutali ndithu akhale ndi chithandizo chokwanira. Ndiye cholinga chathu timafuna kuti 1 tidzakumbutse kunena kuti kutsatira ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa malamulo a dziko lino pogwira ntchito wawo ndi kuwayenerera. Chachiwiri tinafunanso kwalimbikitse kunena kuti boma ndithu lakhazikitsa NGO fund imene ithandize mabungwewa kuti ntchito zawo zipite patsogolo, koma cholinga chake nchonena kuti mabungwe akhale ndi kuthekera kodi akamagwira ntchito zija zapindulira anthu amene timathandiza pachifukwa pano patikhoza kumafunsa kuti kumalawi kuno tili ndi ma NGOs amene akhalepo over 1000 kulinso boma kuli ma donors kumapezekabe kuti mwina boma likudandaulabe kuti anthu ambiri adakali mu umphawi. Kodi chimenecho chuchititsa ndi chani popeza ndalama ndithu zikubwera mdziko muno zikugwira ntchito ati. Nde ubale umene ungakhalepo wabwino pakati pa boma ndi ma NGOs zithandize kuti ntchito ija tigwirire limodzi. Ndiye chaka chinocho timauzanso ma NGOs kuti tikhala ndi tsiku limene tikumbukira ntchito za ma NGOs mu Oktoba. Cholinga chake nkuonetsetsa kuti tiphunzitsane kuti kodi ma NGOs akupanga zotani, boma likupanga chani, kodi gapu yeniyeni ili pati, chifukwa tikhoza kumangoti ndalama zikubwera mdziko muno koma mwina cholozeka chosa. Muonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri posachedwa apa nkhani pomwepo. Alimi ambiri akupindula ndi ulimi wa mbatata yofira mkati orange fresh sweet potato moti ndalama sikuwatalikira. Mabanja awo ali ndi matupi a thanzi. Mbatata ya kholowa yofira mkati ili ndi vitamin A yemwe amonjezera chitetezo mthupi, kupatsa nyonga ndinso kuthandiza kuti matupi azikhala osalala komanso maso adziona bwino. Mutha kupeza phindu pogulitsa mbewu ya mbatatayi komanso kupanga kuchokera ku mbatatayo ufa, mandasi, zitumbuwa, makeke ndi zina. Mbatata yofira mkati payoka ndi chakudya chokhutitsa zedi. Ubwino wina ndi woti mbewu ya mbatatayi imapirira kung'amba, zimangofunika kukonzekera mbewuyo mwachangu. Imachita bwino madera onse mdziko muno podalira mvula komanso ulimi wa nthirira. Mbatata yofira mkati ndi chuma, chakudya komanso thanzi.
Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku the Embassy of Ireland komanso 1CGIAR ku projekti ya Ukama Ustawi. Takulandiraniso ku nkhani zathu muli ndine Chansemolo Zabanda. Tionenso mitu ya nkhanizi. Kampani ya Admark yakweza mitengo yomwe yogulira chimanga m'misika yake. Akatswiri a ndege ku Germany afika mdziko muno loweruka. Zina akuluakulu akuboma ku Zambia apha mikango iwiri yomwe inathawa m'nkhalango ya Kafuwe. Kupitirira ndi nkhanizi, khoti la apilo lathesa pempho lomwe eni kampani zopanga plastic zopyapyala anatengera ku khoti kuti chiletso chopanga ndi kugulitsa plastic zopyapyalazi chisayambe kugwira ntchito mdziko muno. Khoti lathetsa mulanduwu ndipo lamulanso omwe anakamang'ala pa nkhaniyi kuti apereke chindapusa. Kutha kwa mulanduwu kukutsatira pempho lomwe loya wa eni kampanizo Frank Mbeta anakapereka lachitatu lofuna kuthetsa mulanduwu. Alex Banda ali ndi ripoti. Ndipo bungwe lona za ufulu wa nzika zothawa kwawo la Inuwa Advocacy lati ndondomeko zomwe dziko lino limatsata zokhuza anthu oterewa zikupitirira kuchititsa umoyo wa anthu akuwawa. Mmodzi mwa akuluakulu abungweri amachona phiri amalankhulapo pomwe dziko lonse lapansi likukumbukira tsikuli. Iwo ati ngakhale amawapatsa mwayi wa maphunziro mwachitsanzo, anthuwa akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Tindi ripotili. Dziko lino lero pamodzi ndi maiko onse likukumbukira tsiku la anthu othawa kwawo pamutu wakuti kukhalirana ndi othawa kwawo, zomwe bungwe la Inuwa Advocacy lati kuno pali zovuta zambiri zoletsa anthuwa kukhala monga wina aliyense ayenera kukhalira. Mmodzi wa akuluakulu a bungweri amachona phiri wati mwa zina ngakhala achinyamata amawalola kupita sukulu saloledwa kugwira ntchito, kukhala ndi katundu osiyanasiyana komanso kukhala m'madera omwe angakonde, zomwe dziko lino liyenera kuwunikirapo. Ganizo lonena kuti anthuwa tidzialola kuti azibwera mu dziko lathu muno, koma ndi kuwalanda maufulu ofunikira kwambiri pamoyo wa munthu wina aliyense. Zimapereka chithunzithunzi chakuti ndi mkono winawo tikupereka koma ndi mkono winawo tikulanda. Padakali pano mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR Michael Kayatsa wati anthuwa amakumana ndi zovuta zambiri, motero boma likonze malamulo a dziko lino kuti azigwirizana ndi amaiko onse. Na malamulo kuti amarefugees amene zinakhazikitsa mu 1999 mungathe kuona kuti ndi amene akupereka restrictions onsewa, chifukwa chake pofuna ndithu kuti tiwasinthe. Komabe nduna yoona za chitetezo cha mdziko Ken Zikhale Ng'oma yati dziko lino lili mkati mofuna kupeza mayankho abwino pofuna kuthana ndi mavutowa monga kuwunikanso malamulowa. Boma lili mkatikati kozaso lamulo limeneli kuti aone njira yabwino nkona Malawi kupempha kuti tipeze mayankho limodzi, kupempha mayankho kuti kodi tingatani nawo azizathu chwanawonso ndi anthu ngati ifeyo. Tsikuli amalikumbukira pa 20 June chaka ndi chaka, koma mdziko lino adzalikumbukira pa 4 July popeza Malawi akukhudza imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Wasankha Dr. Michael Usi kukhala wachiwiri kwa president wa dziko lino. Ndetu kuti timve zambiri tindi mtolankhani wathu Lea Malekano amene atifotokozere zambiri za nkhani. Lea, madzulo abwino. Madzulo abwino Chance. Ndizoonadi kuti madzulo pompano kwangotuluka ndithu chikalata kuchokera ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino komanso nduna zake yofotokoza kuti kutsatira imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Dr. Saulos Klaus Chilima, pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino wasankha ndithu Michael Usi ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino.
nde amaiko usi mukudziwa bwino kuti anali nduna yona zachilengedwe komanso anali mtsogoleri ndithu ku chipani cha UTM. Mukhoza ndithu kukumbukira bwino lino kuti pa nthawi imene chipani cha UTM chimapikitsana nawo pa chisankho mu 2019 amaiko usi anali ndithu running mate kapena wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndi mmene zakhalira ndithu pakadali pano atenga amaiko usi kukhala ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Tisanapite ku nkhani zambiri Leya, mwambo olumbiritsa Dr. Michael Usi kukhala vice president wa dziko lino afotokozapo nkhani imene mene zilili zikusonyeza zokuti kulumbiritsa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene wasankhidwa Michael Usi kuchitika ndithu mawa lino nthawi mamawa ndi mukandifunsa zimenezo ndikhoza kunena kuti zikuoneka kuti kulumbiritsa Michael Usi kuchitika mawa. Tinene kuti kusankhidwa kwa Dr. Michael Usi amalawi amayembekezera zimenezi? Tikhoza kunena kuti amalawi amayembekezera kusankhidwa kwawo komabe mwina chifukwa chokuti zolankhula zinachuluka ndiye komabe pena ndi pena Malawi ndithu amayembekezera kuti Michael Usi akhoza ndithu kusankhidwa kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pachifukwa chonena zokuti mene ndinafotokozera kuti Michael Usi anali limodzi ndithu ndi malemu Chilima pa nthawi imene timaponya chisankho cha 2019 ngati running mate komanso ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha UTM. So pa matuluka zambiri kuti mmene zatero muchifukwa cha mgwirizano umene unachita wa mgwirizano wa tonse akuyenereka ndithu asankhenso munthu ochokera ku chipani chimenechi cha UTM. Taonapo ndithu makomenteta osiyanasiyana anthu amene amayankhulapo pa nkhani za ndale komanso zochitika mdziko. Tinaona a Wonderful Nkuche nawonso ndithu anabwera kuti ayi tikuyembekezera zokuti mtsogoleri wa dziko lino asankhe munthu ochokera ku chipani cha UTM kuti mwina mgwirizano ukhale ukupita bwino. Nde amalawi ena amayembekezera amafunitsitsa ena kuti asankhe ndithu munthu ochokera ku chipani chimenechi cha UTM. Nde chiyembekezo chinalipo ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino akuyeneka kusankha munthu amene ali ochokera ku chipani cha UTM kuti mgwirizano umene ukhale zokuti ukupita bwino ndi mmene zinalili. Nde chiyembekezo ndithu chinalipo apo ndi apo koma mwina ena makayikira kuti komakhala Michael Usi kapena khala Galiati panali mayina ambiri amene amatuluka kutengera za pa social media panali mayina ena amene ndithu ndi achipani cha MCP panali mayina ena ndithu kuti si achipani cha MCP koma dzina limene matuluka ndithu pa list ina iliyonse kaya pa mayina amene si achipani cha UGen cha UTM MCP kaya mwina enanso amazatuluka mpaka kuti tusira mayina kuchokera ku opposition koma dzina la Michael Usi silimalephera kukhala pa mayina amene atuluka. Chifukwa chake ndi chimene ndikunena chija kuti anthu amayembekezera kuti malemu Dr. Saulos Chilima anali ndithu achipani cha UTM. Kotero mtsogoleri wa dziko lino akuyenereka ndithu kusankha munthu ochokera ku chipani chimenechi kuti mgwirizano umenewo ukhale bwino. Mutapa tinene ndithu kuti mgwirizano wa Tonse Alliance kuoneka ndithu kuti kupitirira mmene ndithu unayambira muja kufika pano pamene asankha Dr. Michael Usi kukhala vice president. Mgwirizano zimaoneka kuti mwina anthu kunjaku mukuona kwathu ndi mmene zinthu zimakhalira mwina zolankhula kuchokera kwa akuluakulu achipani mwina cha MCP ndi ena otero zimaonetsa ngati kuti pena pake mgwirizano usukuyenda koma takhala tikuona mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima mwina pasanachitike ngozi imene inachitika matuzo zokuti ayi ubale wathu uli bwino mgwirizanobe ukupitirira sitinaonepo akubwera poyera mwina zina zimangokhala mphekesera chabe kuti koma zikutere koma sitinaonepo atsogoleri awiri amene wakubwera poyera kunena zokuti mgwirizano wathu watha kapena sitikupitirira kapena 2025 sitidzakhala limodzi. Ndiyeno mukandifunsafunso limenelo kuti zikuoneka ngati mgwirizano ukupitirira zimene amatiuza atsogoleriwa ndi zimene akhala akutiuza ndizokuti mgwirizano wa UTM ndi MCP ulipobe sitikudziwa kutsogolo kuno komano mukandifunsa choncho ndinazo kuti mgwirizano ukuoneka zokuti ulipobe. Leya tipase chithunzithunzi umakhala ndithu kucheza nawo akuluakulu osiyanasiyana aboma andale ndi ena otero. Dr. Usi ndi munthu otani?
Dr. Usi chance tikoza kwafotokoza kuti mwina ndi munthu omasuka ndi munthu amene amangolankhula zinthu zimene zili ku mtima kwawo samaonanso kuti pano ndi chani iwo amangoyankhula zinthu zimene zili ku mtima kwawo. Taonako ma events angapo ukumbukira bwino lino kunali nthawi ina yake msonkhano umene unachitika ndithu ku Lilongwe kuno tsiku limene timakumbukira moyo wa amene anali mtsogoleri wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda. Pa 14 kunali msonkhano ndithu mu mzinda wa Lilongwe kuchiriza ndithu cha malemu Dr. Kamuzu Banda. Anazalankhulapo nkhani yonena zokuti ayitu bwatoli tiyeni tikwere timalize mpaka tikafike kutsidya lina la nyanja bwato akuti simmatsitsirana pachani panjira pakati pa nyanja. So ndi munthu amene timamudziwa okuti amangolankhula zinthu mmene zilili mwina ndinene chotero kuti amangolankhula zinthu mwatchutchutchu mwina achichewa chomveka bwino. Ndi munthunso amene tamuonapo kuti akapita ku ma event ena posachedwa pompa makamba nkhani ndithu yokuti ayi anthu amene mukugwira ntchito ku nduna ona zachilengedwe ndino anthu amene tikumvani kuti mukusokonezanso ntchito zina zokhuzana ndi zachilengedwe ndipo tithana nanu. So kulankhula kwake kwa Usi ndikhoza kunena kuti ndikotereko kwa ndithe pokuti ndichoke bora iwo ayankhula chilungamo. Nde kumbali ya Michael Usi ndikhoza kufotokoza ndithu motero mukumbukiranso kuti analiso ndi amadziwikanso ndi okuti okudya zake alibe mlandu ankangolankhulaponso ndithu mene iwo angathe kulankhulira. Nde Michael Usi kwa ineyo ndikwadziwa ngati munthu amene amangolankhula zinthu mmene zilili mwatchutchutchu komanso ndi munthu ndikhoza kumfotokoza kuti ndi munthu olimba mtima chifukwa ngati munthu akulankhula pagulu pokuti pala anthu osiyanasiyana ndikumalankhula mwatchutchutchu choncho ndekuti ndi munthu ndithu olimba mtima. Pene mwafotokozera Leya ndikuona pa dongosolo la mwambo umene uchitike mawa ku Malawi Square kumene ndi ku Bingu International Convention Center kuti nthawi kamakona 20 minutes to 2 tuyembekeza ndithu kuti a Deputy Chief Justice Lovemore Chikopa azakhala ndithu akufika ndi mdipiti wa majaji ndipo kenako Chief Justice Rezini Mzikamanda SC ndi amene ndithu azatsatire ndipo President Razarus Chakwela kuyembekezeka ndithu kudzafika pa Malawi Square nthawi kamakona 3 koloko ndipo mwambo onse uzayamba ndi nyimbo ya mtundu wathu kenako pemphero ndipo kenako Supreme Court of Appeal a registrar amenewa azayitana ndithu Chief Justice Rezini Mzikamanda kuti awalumbiritse Vice President ongosankhidwa Dr. Michael Usi ndipo kenako mwambo weniweni uzachitika pomaliza penipeni nyimbo ya mtundu wathu kenako President adziko lino kuchoka pamalopa motsatira ndithu ndi Vice President Dr. Michael Usi. Kuoneka ndithu kuti ndi mwambo umene sikuti ndi wakutali yayi ndikaona ndi program imene yatuluka ndi mwambo ndithu waufupi umene ndithu kuoneka zokuti ukhale ukuchitika mawa lino umene tinafotokozera muja ku Bingu International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe. Chomwe ndikukhulupirira ndithu kuti tikhala ndi mwayi oti mwina tilankhulepo ndi anthu ena awiri atatu kuti timve ndemanga zawo kuti kodi ayilandira bwanji nkhani imeneyi makamaka kusankhidwa kumeneku kwa Dr. Michael Usi kukhala Vice President wa dziko lino. Ndi mukhale pomwepo posachedwa pa ndithu tilankhula ndi akuluakulu osiyanasiyana kuti timve kuti kodi ndemanga zawo ndi zotani. Tikhale limodzi pano pa kanema ya Zodiac.
pano pa kanema ya Zodiac imene inafotokozera muja kuti tikhala tikulankhula ndi akuluakulu osiyanasiyana kuti timve ndemanga zawo kutsatira kusankhidwa kwa Dr. Michael Usi amene anali nduna yona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo kukhala vice president wa dziko lino. Ndenzanga Leya Malekano apa akhala ndithu akucheza ndi nduna yona zofalitsa nkhani olemekezeka Moses Kunkuyo. Takulandirani anduna. Timangofuna mungotitsimikizira za uthenga umene wangotipeza ndithu mphindi zingapo zapitazi kuti mtsogoleri wa dziko lino wasankha a Michael Usi kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Zimenezo nditsimikizire kuti ndizoona kuti mukudziwa kuti pampando wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pamene panali a vice president amene atisiya pamenepo malinga ndi malamulo manena kuti munthawi yoyikika pakhazikitsidwe munthu wina amene adzasankhidwa ndi mtsogoleri wa dziko. Ndipo kutengera ndi mphamvu zimene zimaperekedwa kwa mtsogoleri wa dziko lino gawo 84 la malamulo a dziko lino, President Dr. Razarus Chakwela ndizoona kuti asankha Dr. Michael Usi kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Mwina kutsatira kusankhidwa kumeneku tiyembekezere zotani kumbali ya madongosolo ndi zina zotero? Choyambirira chimene tiyembekezere ndi chakuti mawa pa 21 Juni pakhala mwambo owalumbiritsa amene wa Michael Usi, mwambo umene uchitikira ku nyumba ya malamulo 3 koloko masana. Ndiye mwina potengera zokuti a Michael Usi ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha UTM, tinene zokuti mtsogoleri wa dziko lino mwina wasankha Michael Usi pa zifukwa zokhuzana ndi mgwirizano umene ulipo pakati pa chipani cha MCP ndi UTM komanso zipani zina. Maganizo amenewo sikutangakhala akutali kuwaganizira potengera kuti amene anatisiya a vice president Dr. Klaus Chilima anali president wa UTM. Ndiye nawonso Dr. Usi akuchokera ku UTM, imwe nakuganiza kotero situngakhale maganizo apatali kwenikweni, koma tinene kuti chimene tingachipere kwambiri ife pano chakuti achitayiza president potengera malamulo a dziko lino. Tiyembekezere zotani kumbali ya mgwirizano umene ulipo pakati pa chipani cha MCP, UTM komanso zipani zina? Bomali president wake Dr. Razarus Chakwela kuyambira pamawa apa ndi kutenga magazi olumbiritsazi wachiwiri wawo akhala Dr. Michael Usi. Mayendedwe azipani zikukhulupirira zimenezo kuti azilembi azipani zikulu zimenezi ndi masekretariat awo amene ali likulu lawo stewa ali ndi ndondomeko zawo zimene akuyang'anira kuti ubale umenewo ukuyenda bwanji ukupita bwanji chitsogolo. Koma kuchokera ku boma tikudziwa zakuti president wa dziko lino ndi Dr. Razarus Chakwela, ndipo kuyambira mawali wachiwiri akhale Dr. Michael Usi. Michael Usi kuyambira pachiyambi mwina mu 2020 anakhalapo ndithu nduna yona za tourism titero, nduna yona zachikhalidwe ndi zina zotero zokopa alendo. Komanso pano tukamba pano mmene amasankhidwa anali nduna ndithu yona zachilengedwe. Mwina mukhoza kuwafotokoza motani kuti akhala kugwira ntchito yawo motani a Michael Usi? A Michael Usi kagwiridwe kawo ka ntchito pa maudindo onse amene akhala nawo osakhala kuyambira mu cabinet mokha, koma kuyambira nthawi imene amagwira ntchito ku mabungwe wakhala munthu amene ali odalirika komanso ogwira ntchito yake mwa ukadaulo. Ndi zinthu zimene anthu mwina amadabwa kuti Michael Usi anamudziwapo ngati munthu amene amapanganso zisudzo, koma samayembekezera munthu wa zisudzo akhoza kukhala ndi ukadaulo opita patsogolo ndi maphunziro nkufika mpaka napokhala wa PhD imene alili, komanso nkumakagwira ntchito zoyendetsa mbungwe akuluakulu mwa ukadaulo. Kuchokera pamenepo nkukakhala nduna kuja kuzokopa alendo komanso nduna imene anali patakali pano ku zachilengedwe. Agwira ntchito yawo mwa ukadaulo kwambiri zimene sizingadabwitse munthu otero atakhala kuti wapatsidwanso ofesi ina imene ndi yayikulupo kuti akuzogwira ntchito yake modzipereka komanso mwachidwi kufuna kutumikira Malawi. Maybe quickly, Honorable, can you just confirm to us about the appointment that President Razarus Chakwela has just made this evening? I can confirm that in exercise of powers given to him under Section 84 of the Constitution of the Republic of Malawi,
President Dr. Razarus Chakwela has indeed appointed Dr. Michael Biswick Usi as the Vice President of the country following the tragic loss of Dr. Klaus Chilima, who was the Vice President of this country. Looking at Dr. Michael Usi is one of the UTM executive members. Should we say that the president has appointed Dr. Usi because that the late vice president was also from the same party? That assertion may not be far from the truth, considering, as you said, that Dr. Klaus Chilima was from the UTM and so is Dr. Michael Usi. But we believe that the president also looks into the capabilities of the individuals that he brings closer to him to serve Malawians. Not only does he do that, considering the political affiliation of the political alignments that are there, but the capabilities to serve Malawians better in line with his aspirations for the development of this country. How do you describe Dr. Usi, considering that he once worked as a Minister of Tourism and before his appointment as Vice President of this country, he was also working as Minister of Natural Resources? Dr. Michael Usi is an impeccable performer. He has been a performer from the NGO sector where he headed a very big non-governmental organization. He has been a performer when given a position in the cabinet as a Minister of Tourism, and he has been a performer, very passionate when given the opportunity to serve as Minister of Environment. So he is someone who is not to be doubted with a higher responsibility, looking at his dedication to work, commitment, but also his passion to serve Malawians. You know, his background being someone who has been in the art field, we obviously know that he represents the art sector as well, but to rise from there and be a well-educated person, to hold a PhD and present himself as someone who can also perform in other circles apart from the art sector that most people know him from. It is something that is worth commending, and is someone who can really hold a higher office. What should we expect after this appointment? There is a program that has been put in place that for the inauguration, the swearing in of Dr. Michael Usi, which is to take place tomorrow, Friday, 21st of June, at the Parliament building from 1500 hours. Thank you so much, Honorable Minister, for your time. Tikuthokozeni kwambiri kuti munatenga nthawi yanu kulankhula nafe, Honorable Minister. Amenewo ndi anduna kuona zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu kutitsimikizira ndithu za kusankhidwa kwa Michael Biswick Usi, Dr. Tisayawale ndithu Dr. ndi Dr. Dr. Michael Biswick Usi kukhala Vice President wa dziko lino, mpando umene masiku apitawo unali manja mwa malemu Dr. Klaus Chilima amene analowa m'manda lolemba lapitali. Ndiye mmene afotokozera ndithu kuti mwambo umenewu uchitika ku nyumba ya malamulo mawa. Ndimaona pa mbiri yawo ya Dr. Michael Biswick Usi kuti ndikhupiro ndi munthu mmodzi amene anadziwika kwambiri ndi bungwe lija la ADRA mmene amagwira ntchito ndithu ADRA. Singakambeza Dr. Michael Usi osakambapo za ADRA chifukwa anthu kumenenso mwina anagwira ntchito kwa nthawi yayitali komanso sewero lija lati kuferanji ndimene ndithu akhala ndithu akudziwika nalo kwambiri kwa nthawi yayitali. Ndikukhulupirira ndithu kuti ambiri ngakhale iweni akamafuna ndithu kuti pazikhala kusiyana ko basi pakati pa izi zazisuzozi ndi za ntchito mapanga koma zizovuta kuti kumabe tangasiti kuyenabe kusiyanisa koma
tikuyenera kuwaona munjira ina ndithu bambo asikono akakhala umeko bambo asikono akabweranso ukuku atengadi kuti ndi nduna ndithu ndipo pano apitano sopano ofesi yayikulu ndi ofesi yayikulu kwambiri ndi ofesi yayikulu kwambiri koma iwo anabadwa mchaka cha 1968 ndipo anachita maphunziro awo pa Mulanje Secondary School mmene nafotokozera anagwiranso ntchito ku Adventist Development and Relief Agency ADRA ndi munthu odali pa banja ndithu anakwatiwa ndipo anakwatira titero ndipo akazi wawo anagwirapo ntchito ku Blantyre Adventist Hospital koma anapuma ndithu pa ntchito ndi zina zimene tingafotokozepo zina zambiri moyo wawo wambiri ndithu wakhala ukuyenda kwambiri pofuna kufalitsa mauthenga mpaka nkhani za umoyo koma podzera ndithu muzisudzo zosiyanasiyana kudzera musewero limene chala tikuferanji kufikira pamene mu chaka cha 2019 anasankhidwa kukhala ndithu running mate wa malemu Dr. Saulos Claus Chilima ndipo iwo anapita ndithu limodzi kuchisankho ngati wotsogolera ndi wotsatira wake chipani cha UTM ndipo pa 8 July 2020 Michael Usi anasankhidwa kukhala nduna yona zokopa alendo nyama zakutchire komanso achikhalidwe ndi President Razarus Chakwela nditenero ndithu kuti akhalali mu cabinet kuyambira nthawi imene tonse alliance inalowa mboma koma asintha ku 2020 anali Minister of Tourism nduna yona zokopa alendo mene wafotokozeramo kuchoka pa 8 July 2020 ukhoza kuona kuti ndi nthawi imene boma la tonse linalowa ndithu mboma kufika pano kenako kutachitika reshuffle anawasankha kukhala nduna yona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo ndipo akhalanso ndithu nduna umenewu kwa nthawi yayitali kufikira ndithu lero pamene tikukamba ndithu kuti asankhidwa kukhala vice president wa dziko lino ndipo alumbiritsidwa mawali kumafunsa ndithu kuti imene ntchito yayikulu imene akhale nayo pakadali pano potenga mpando umene wa vice president ndi ntchito yotani imene mwina tingathe kumakambirana pano ntchito imene ali nayo chance ndikhoza kufotokoza kuti ndi ntchito yayikulu kwambiri imene ali nayo ndithu Dr. Michael Biswick Usi chifukwa sikuti iwo wangobwera tikuchokera ndithu ku ngozi imene yachitika mdziko lino mpaka na kutaya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino koma mwina ndisanapitirize pa line pathu pano pali Shadrack Namalomba amene ndi achipani cha DPP komabe sinanga udindo umene ndokhuza dziko komanso ndali timafuna tingomvako ndemanga yawo kuti kodi kusankhidwa kwa Michael Biswick Usi iwo akuona bwanji ngati achipani cha DPP. Hello, tikulandireni Namalomba pano pa kanema ya Zodiac. Zikoma kwambiri chance zikoma kwambiri leya. Madzulo abwino ndithu Namalomba Dr. Michael Biswick Usi angosankhidwa kukhala vice president wa dziko lino. Timafuna timve ndemanga yanu ndi otani. Ifeyo tu kuti vuta kuyankhula chifukwa chakuti no tidakalibe kulira imfa yowawa imfa imene sitimembekezera ya aleti Dr. Saulos Claus Chilima amene anali vice president ndiye pamene uli ndi misonzi mudakalibe pa usiwa kuti no tidziyankhula kuti ayi nkumasekerera nkumasangalala mwina zitivuta mukukumbukira bwino inu mu 2012 idaluza ife president wa dziko mzimu wake use mumtendere Dr. Bingwa Mutharika ena pa nthawi imeneyo amasangalala kuti notsopano alowa pampando kumapanga maphwando pamene ife tikulira kuti no president wathu wapita ndiyeno tikudziwa mezi makhalira kwawa kwake ndiye sitinganene pano kuti ayi sangalale chifukwa choti ata Michael Usi alowa pampandopo ya ifeyo mwina mwake mutisiye kaye tingokhala ngati kuchipani cha DPP mwinabe tibalira imfa ya Dr. Saulos Claus Chilima
pafika nthawi yake imene tinganenepo kuyikapo mawu, koma tisiye kuti popeza malamulo akunena kuti 7 days pakhale munthu, tingozisiya choncho kuti tiyendetseni zinthu za malamulo, koma tisayikepo mulomo chifukwa dakalira. Titero kuyankhula kwanu. Ndi mmene mwafotokozera kumapeto kuti malingana ndi malamulo tikudziwa kuti tili mu nthawi ndithu yolira, koma malingana ndi malamulo masiku 7 akuyeneka ndithu kusankhidwa munthu amene akuyenereka kutenga mpando umenewu. Moti inu simungayankhulepo kena kalikonse kuti mtsogoleri wa dziko lino watsata ndithu malamulo malingana ndi mmene malamulo amanenera 7 days iwo achita ndithu mwa malamulo? Nanga sizo zimene malamulo akunena, ndiyeno anangoyenera kutero. Kupandanso kutero ndiye kuti apresident onso anakakhala kuti akulakwitsa, anayenera kutero. Ndi pamene tunena kuti kapena tiyamikire, kapena tinene kuti amayiko onse atikayembekezera zakuti mwakupeza asankhidwa pamene kuti vuta chifukwa chakuti tidakalirabe misozi sinathe masomo padakali panopa sidathe. Mwina mwake kutsogoloku mangoti mwina wake munthu wapita nthawi yomweyo kulowa nthawi yomweyo mwina mwake malamulo amene tasunthenso tayang'ane bwinobwino. Ndikukambira izi chifukwa chakuti ife taluzako president, sitting president. Ungoti wamwalira lero madzulo ake kapena ndi mamawa wake madzulo omwero anthu amapita kukasangalala mwakalumbirizana. Ndikuona ngati kuti mwina malamulo oterowo ngati apapa 7 days mwina mwakenso tizikhala ndi umunthu amalawi. Loko pamudzi pakachitika maliro sitimangoti mulowa malo alowe pomwepo, koma popeza kuti izi za malamulo tizisiye chomwecho chifukwa inena kuti sitingayikepo mawu kuti aya mayiko uti tikayembekezera chakuti chifukwa tidakalirabe imfa ya Saulosi Klaus Chilima. Ifika nthawi tikazolowera kuti Saulosi atisiya pakati pathu ife sidazolowerani. Kanena kale kuti kulira kwathu kwa Saulosi kwakuti iwaja ndale zawo adabira ku DPP owatenga nakhala his excellency professor asapita mutharika kwatenga kuchito kuyeyatero nkuwabweretsa kundale ku DPP kuyimira limodzi kukhala vice president. Ndiye pano amwalira mwanjira ngati imene ena kukalowapo. Ndiye tikukumbukiranso nthawi ya Bingu kuti zinalinso zowawa, ndipo tikudziwa kuti ndi zowawa ngakhale kwa ife mamembala a DPP komanso mamembala a UTM. Ngakhale kuti ati ana malomba kusiya ndale pambali. Mukuona kuti Dr. Michael Usi mwakhala mugwira nawo ntchito mu parliament pazosiyanasiyana ngati nduna yona zokopa alendo mbuyomu komanso nduna ya zachilengedwe. Mwina mukuona kwanu mukuona zokuti a Michael Usi akhoza kugwira ntchito yabwino motani ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko? Zimenezotu ndiye mkuwafunsa a president omwe amapanga appointiwo amene ndo amene angafotokozere mtundu wa Malawi kuti chimene apangira appoint a Saulos a Dr. Usi ndi chani, chimene anaona mwa Dr. Usi ndi chani. Ineyo ngati mneneri wa chipani sindingamakachemerere timu ina amene ndi timu yanga. Ndiye zindivuta kuti ndikanene kuti Dr. Usi mwakuti zindivuta chifukwa Dr. Usi osi anali membala sanakalipo membala wa DPP kuti akuchokera mu DPP ndendo kwa. Koma si mwagwira nawo ntchito mu nyumba ya malamulo mukwadziwa bwinobwino ngati chipani cha DPP? Ndikatero tilakwitsa amalawi monga sakwadziwa Usi. Ine mbesa manena pompa kuti adapanga sewero la difera lakutatu kuperani. Ana malomba nimafuna ningo kuferanji Saulosi avipindu kufa kusomwero kumafusa so kuti avivi akuferanji ino tumukadziwa Usi. Ndimafuna ningomva chinakhala kuti a president atenga munthu ku DPP simunakavomera zimenezi kukhala vice president. Mukamba zinthu zoti sizinachitike ndiye tidzipereka kuti what if ukhala kumakhala choti sizinachitike sadasake ku DPP asankha Michael Usi. Ndiye nkhani ikhale pa Michael Usi mmene tikuyambira kuti sitingaperekepo opinion ina iliyonse aonda Michael Usi amene anali ku UTM. Ndino kagwidwe ntchito kawo amalawi akudziwa ife sitingayikire mulomo kuti aya Michael Usi amagwira kuno ntchito chifukwa chakuti ife assessment yakuti amagwira kuno ntchito anali nduna ku cabinet kwa mapangana ma assessment amene angadziwa kuti Michael Usi athandizira dziko lino bwino ndi a president kumeneko chifukwa chake aona kuti awapange appoint. Ifeyo ngati achipani
the DPP to opposition sitingaikirepo mulomo yakenakati kuti tikulira isiye titilire kumatisasangalale chifukwa chakuti no atipoweza constitution ikunena kuti pakhale munthu ndeti tisangalala nkumayimbira banja kuti amayi akapa vice president ayi idakalibe misonzi mutilole tikhetse misonzi pa imfa ya dzidzidzi imfa yowawa ya Dr. Saulos Chilima. Quickly, Mr. Honorable Shadrack Namalomba, what is your comment or your reaction as a DPP following the appointment of Dr. Michael Biswik-Usi as the Vice President of the country? As DPP, we will not make any reaction whatsoever because we believe that it is not appropriate at this stage. We have just lost a Vice President in the name of Dr. Saulos Chilima just a few days ago in circumstances that are very questionable. Therefore, we cannot be coming here and expressing whether our positive sentiments upon the appointment of Dr. Michael Usi. We cannot. We actually all energy is failing us. We don't have the energy to say anything. We would rather at this stage, at the appropriate time, maybe after 40 days, when you ask us, we are going to respond. But at this stage, we will just choose to be quiet because we are still mourning the demise of the late Vice President, Dr. Saulos Chilima. By the way, for the late Chilima to become Vice President, it was His Excellency Professor Peter Mutari who identified him from the corporate sector when he was the managing director of Airtel. And he took him into DPP. Together, they took the DPP into government. He became the Vice President. So he is the person that we are so close to him. And his death left us with a lot of scars. That's why we are saying, yes, the President Chakwela constitutionally is mandated to appoint a Vice President when there is a vacancy. But for us, we believe that we should not make any comment. Let the President, he knows the President is supposed to do that. Let that proceed in that manner. But for us, you excuse us at this stage. We cannot make any comment with regard to the appointment of Dr. Michael Usi. Thank you very much, Honorable Shadrack Namalomba, spokesperson for the DPP and spokesperson for the former President, His Excellency Peter Mutharika. Okay, thank you very much. Thank you for taking your time to respond to our questions. Thank you. Amene Shadrack Namalomba, mneneri wa chipani cha DPP komanso mneneri wa President wakale wa dziko lino. Afotokoza kuti chipani chawo cha DPP mwina tapatse mpata kuti aliro ndipo mwinawo bwino lino pakatha masiku 40 atha kuzalankhulapo pa kusankhidwa kwa Michael Usi kukhala Vice President wa dziko lino. Ndikupira kuti mwina pali ena amene mwina tingathenso mwina kulankhula nawo leya tikati tikulankulanso ndi ma political analyst anthu amene amayankhulapo pa nkhani zokhuzana ndi ndale kuti timvenso kumbali yawo kuti kodi kusankhidwa kwa Dr. Michael Biswik-Usi akukuona motani. Wanandifunsaponso kuti kodi ali ndi ntchito yotani Dr. Usi. Nde tikhalanso tikumvanso maganizo awo kuti kodi kusankhidwa kwa Michael Usiku mwina ali ndi ntchito yotani kuti agwire pakadali pano potengeranso nyengo imene tili ngati Malawi. Nde chance apa tili ndi Dr. George Chaima amene wanda amene amayankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana zokhuzana ndithu ndi ulamuliro wabwino komanso ndale. Dr. Chaima, tikulandireni pano pa Zodiac. Zikomo kwambiri. Pepani kuti takuvutitsani madzulo ano, ndikukhulupirira kuti ku Blantyre kuli bwino. Yayi, kuli bwino ndithu kwambiri ndili kulilonge madzulo pano. Icho bwino. Poyambirira penipeni mwamva zakusankhidwa kwa Dr. Michael Usi kukhala Vice President wa dziko lino. Mwayilandira bwanji nkhani imeneyi? Poyamba ni congratulate kapena kuwafunira mafuno abwino onse
Dr. Michael Usi posankhidwa pa udindo umene wa vice president wa dziko lino la Malawi ndi udindo waukulu kwambiri, ndipo ndikuona kuti kusankhidwa kwawo ndi a president, ndikanene kuti a president asankha munthu wabwino ndithu, munthu woyenerera kukhala pa udindo umenewo. Tikhoza mwina kuyang'anapo zifukwa zingapo zimene ngathe kufotokozera pa chifukwa chimenechi. Poyamba tikuyang'ana Michael Usi ngati vice president wa chipani cha UTM, chimenenso mwina tikhoza kunena kuti amalemu vice president a dziko lino achilima anawakhulupirira kwambiri a Michael Usi pamodzi ndi anthu ma delegates amene amakasankha kukhala vice president wa chipanicho, komanso kukhala munthu amene atapita limodzi nawo kuboma chinakomeranso a president kwasankha Usiwo kukhala nduna imodzi mwa nduna za mu cabinet yawo. Timakumbukira bwino lomwe kuti chisankhidwireni pa udindo wa president wa minister kugwirabe ntchito bwino kwambiri ndi president a Chakwela mboma limene la Tonse Alliance. Ndiye ndikutha kuona kuti ndi choice chabwino chimene a president apanga. Pali zinthu zina zimenenso mwina tikhoza kuziyang'ana ngati pandale, kuona kuti kusankha kwa Michael Usi chikhozanso kukhala chida chimodzi chabwino pofuna kumangiriza ndi kupitiriza ubale wa mgwirizano wabwino pakati pa Malawi Congress Party ndi chipani cha UTM. Izizi zikhoza kukhala nako kuthekera kumenenso mwina pang'ono kungathandize kupukuta misonzi ya mamembala kapena otsatira chipani cha UTM, polingalira kuti mtsogoleri wawo wolemekezeka malemu achilima anatisiya, komanso ngamene anamangiriza kwambiri chipani chimenechi. Ndiye mwina kulira kwa otsatira chipani cha UTM akamayang'ana Michael Usi pang'ono, mwina mitima yawo ikhoza kumazizirako, kumaonabe kuti adakali ndi mtsogoleri amene akhoza kutengera chipanicho patsogolo pofuna kupitiriza maloto awo. Mwinanso komalizira pang'ono tinganene kuti kusankhidwa kwa Michael Usi kukupherezera kapena kuchitirano ndemanga pa ulimbikira kwa ntchito kumene a Michael Usi akhala kugwira. Mukhozanso kuvomerezana nane kuti wolemekezeka Right Honorable Usi ndi mmodzi mwa nduna zimene zimatha ndithu kudzudzula chitidwe wolakwika wa ma civil servants pa kusalimbikira kwa magwiridwe a ntchito boma, kumenenso mwina kukhoza kuthandizira kulepheretsa chitukuko cha dziko kupita patsogolo. Izizi amatha kuzidzudzula throughout mopanda mwina mantha a mtundu wina uliwonse. Mwina maloto ngati amenewo ndi chitidwe umenewo ndimenenso mwina walimbikitsa kwambiri a president kuti akhoza kuaganizira a Michael Usi kukhala mlowa malo wa chilima amenenso akhoza kugwirana nawo manja ndi kuthandizira kuti ntchito zoyendetsa dziko lino zipite patsogolo pakati pa nkhani za chitukuko komanso miyoyo ya wanthu. Dr. Chaima, panali mayina ambiri amene timaona kudzera ndithu masamba anchezo amene amatuluka anthu amene mwina president Chakwera anakatha kuwasankha. Mukuona kuti nchifanyani president Chakwera wasankha munthu amene akuchokera ku UTM osasankha mwina anthu ena amene mayina awo amatuluka mwina kuchokera ku MCP kapena mwina osatinso achipani cha MCP? Amasankha vice president si anthu, amakhala president ayene ache. Ndiye a president asankha munthu amene iwo amaona kuti ndi woyenera, osakhala zimene anthu amanena. Nkovuta president wa dziko kuti akamvere ndi kukwaniritsa chilichonse chimene munthu akulankhula, chifukwa iwowo ndi amene ali mtsogoleri, iwowo ndi amene ali ndindo. Sizitanthauza kuti a president samva kapena sadziwa chimene anthu amalankhula. Amamva ndithu, koma tizivomerezanso ngati a Malawi kuti president amakhala ndi ntchito zimene amapatsidwa ndi malamulo. Ndiye iwowo agwiritsa ntchito malamulo kusankha munthu amene
iwo amaona kuti akhoza kuwathandiza kugwira ntchito. Malamulo osankha president sadapatsidwe m'manja mwa Amalawi, anapatsidwa m'manja mwa president. Amalawi akhoza kuwalangiza president kapena kwatchulira mayina amene iwo angafune anthuwo, koma zili kwa president iyo kusankha munthu amene iwo angamukhulupirire kuti akhoza kugwira naye ntchito mopanda mavuto ena aliwonse pofuna kutumikira Amalawi kupita chitsogolo. Dr. Chaimba, mwina potengera nyengo imene tili kutinso mwina udindo wawo sunangobwera yayi komano pali ngozi imene inatigwera mu dziko muno, mwina ali ndi ntchito yaikulu yotani Dr. Michael Biswick Usi kuti agwire? Ndikuona kuti ntchito yaikulu kwambiri imene ali nayo Dr. Michael Usi ndiyo mangiriza chipani cha UTM kuti chikathe kukhala mmene chinalili koyambirira pa mgwirizano wawo wabwino ndi chipani cha Malawi Congress Party komanso a president a dziko lino. Tikhoza kuona kuti chichitikireni ngozi ambiri a chipani cha Malawi Congress Party aoneka kukhala anthu okhudzika kwambiri komanso okhumudwa. Takhala tiwaona ena kulankhula zosakhala bwino zokhudzana ndi ngozi imeneyi kapena kukhudzana ndi boma kapenanso kukhudzana ndi president amene, ndipo izi zitengera Michael Usi kufuna kuwalumikizitsa anthu onse otsatira chipani cha UTM kuti akhalenso ndi kukhulupirira mutsogoleri wawo wa iwo a Michael Usi chimodzimodzi ngati mmene analili ndi chikhulupiriro ndi a president awo amene anatisiya vice president a dziko lino. Komanso zitengera Michael Usi amene kulankhula kapena kwakoka otsatira chipani cha UTM kwachita accept kapena kwavomereza president a Chakwela a dziko lino ngati mmodzi amenenso anali munthu wakufupi kwambiri ndi a president a chipani cha UTM amene atisiya achitima. Chifukwa ntchito imeneyi siyophweka, ntchito imeneyi ndiyovuta kwambiri chifukwa adzikhala kuti akulankhulana ndi mtundu wa anthu umene uli wokhumudwa, mtundu wa anthu umene uli wokwiya. Akuyenera kupita kwa anthu amenewo ndi uthenga wina wace wapaderadera umene ukhoza kukwaniritsa kupoza mabala amene ali mkati mwa anthu otsatira chipani cha UTM chifukwa cha imfa imene inachitika pa ngozi ya ndege. Mbuya omonde sizobisa kuti maubale a wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko ndi president ndi mtsogoleri wa dziko samakhala ndithu mwina osangalasa opasa chidwi, koma tinaona kuti Achakwera amanena kuti ubale wa ine ndi wachiwiri wanga uli bwino. Mwina ndi langizo lotani limene mungapereke pambali ya kugwira ntchito kwa Achakwera komanso achiwiri awo amene asankha a Dr. Michael Biswick Usi? Ine langizo limene ndingathe kupereka ndilonena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko amagwira ntchito za mtsogoleri wa dziko kapena ntchito za dziko, ndipo president akakhala pa mpando adziyang'ananso pa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko ngati munthu wofunikira kwambiri pa zintchito zotukula dziko. Takhala tikuona mmene Achakwera anagwira ntchito ndi achitima. Panali zambiri zimene zinayenda bwino komanso panali mavuto ochepa amene anatha kuonekera. Kawiri chimene chimachitika pandale zimatha kuthekera kukhala ubale wabwino pakati pa mtsogoleri ndi wachiwiri wace, koma anthu ozungulira anthu awiriwa ndi amene amapezeka kuti mwina akuononga ubale uja, komanso mwina amatha kukhala ndi influence kapena kuthekera kufuna kusokoneza ubale pakati pa mtsogoleri wa dziko ndi wachiwiri wace. Zolinga zawo kawiri zimakhala kuti mwina amafuna kuti ubale uja uonongeke ndi mphamvu zina zichepe, cholinga chonena kuti mwina enawo apezereponso mpata ofuna kukagwira ntchito zimene wachiwiri kwa mtsogoleri amagwira. Koma izi zimatha kukhala nako kuthekera kosokoneza ntchito za mdziko ndi ntchito za boma mmene zingathe kuyendera pofuna kutukula dziko. Tiyang'ane mwina mwachitsanzo nthawi imene a vice president
anatsogolera gulu la anthu kupanga public reform service public service reform zimene tinamva kuti munali ndondomeko zabwino kwambiri zofuna kuyendetsa dziko lino, koma mwina kutsogolo wake kunapezeka kuti kwabuka nkhani zina zimene zinapangitsanso a president mwina kukhala ngati kualetsa vice president kugwira ntchito zina. Zinthu ngati zimene zije mwina mukati muzionetsetse mbali ina zimakhala kuti zikubwera chifukwa pa zifukwa za ndale, ndiye mwina president akakhala kuti sanazionekire bwino zimadzatha kusokoneza ubale wake pakati pa iyeyo ndi vice president. Koma athokoze president Chakwera kuti anakwanitsa kugwirabe ntchito bwino ndi vice president kufikira na mmene amasiyana kudzera mu imfa imene yachitika. Dr. George Chaima, tathokoza kwambiri kuti munali ndi mpata kuti mulankhule nafe madzulo ano. Inenso ndakuthokoza zikomo kwambiri. Amenewo ndi Dr. George Chaima, mmodzi mwa akatswiri andale kulankhulapo pa za kusankhidwa kwa Dr. Michael Usi kukhala vice president wa dziko lino. Alankhulapo ndithu pa nkhani zingapo zokhuza ndithu chifukwa chani mwina president Chakwera wasankha iwowa nanafotokoza ndithu kuti amasankha ndi president amasankha samalawi maamulo ndithu amamulola mtsogoleri wa dziko kusankha ndithu munthu amene iyeyo akuona zokuti ndoyenera kugwira naye simasankha ngakhale kaya anthu tikoza kufuna zotani komano pa mapeto pake mtsogoleri wa dziko lino ndi amene ndithu amakhala ndi chisankho chake kuti yayi wakuti ndi amene ndigwire naye ntchito. Komano mwina pali nkhani zingapo chances zimene waona kuti Chaima fotokozapo mwina zokuti tinazifotokozanso kumbali yokuti mwina nkutheka kuti mtsogoleri wa dziko lino wasankha Michael Usi chifukwa chonena zokuti ndochokera ku chipani cha UTM kuti mwina malemu Saulo Chilima mzimu wawo use mumtendere amene ndithu thupi lawo layikidwa m'manda lolemba lino anali ndithu mtsogoleri wa chipani cha UTM. Ndi Michael Usi ndinafotokozanso kuti anali running mate wa Chilima mu chisankho cha 2019. So mtsogoleri wa dziko lino mwina waona kuti atenge Michael Usi chifukwa chokuti akuchokeranso kuti ku chipani cha UTM kuti mwina amange mgwirizano umene unalipo pakati pa chipani cha UTM komanso MCP. Koma afotokozaponso za ntchito imene ali nayo Michael Usi imene akuyeneka kugwira kwambiri ku chipani cha UTM bweresa ndithu mgwirizano komanso kuchimanga chipani cha UTM ndi nkhani zofunika kwambiri. Komanso nkhani zina ndi za mu ofesimo office imene ya vice president nangasi tikukamba zoti tinataya malemu Dr. Saulo Chilima kudzera ku ngozi. Koma panali ntchito zina ndithu zimene zinali mu ofesimo zimenenso mwina zikuyenera ndithu kuti zipitirire, zimenenso mwina adi amalawi angafunisisenso ndithu kuti zisangothera pomwepo, koma mwina tione ndithu kuti kodupita kutsogolo kuno titha kuchita motani. Anayankhulaponso nkhani ina yokhuzana ndi ubale wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko ndi mtsogoleri mwina ena akhoza zoti itafulumira ukamba nkhani imene koma ndi nkhani ndithu yofunikira imene tikuyeneka kuti amalawi tikhale tikuyikamba, komanso tili ndi chiyembekezo kuti ubale wa mtsogoleri wa dziko lino ndi wachiwiri wawo ukhala wabwino. Ndikukhulupirazo kuti sitionanso kuti wina akulowera uku wina akuchita izi wina akuchita izi. Tikukhulupirazo kuti agwira ntchito ndithu limodzi mu zaka zimene zasalazi kuti amalize 5 years imeneyi. Makamaka nkhani imene imabwera chifukwa chakuti tili ndi reference kuchokera ndi mbiri yathu ya Malawi takhala tikuona kuti pakhala ndithu pali nthawi zina kumaona ndithu akhanga ndithu zinthu sizikuyenda bwino kwenikweni, ndipo zimene zakhala zikuchitika umboni tili nawo. Ndi nkhani ndithu yoti sitingalephere kuyikamba, tikuyenera ndithu kuyikamba kuti kupita kutsogolo kuno tizikhala tikuphunzira mwina kumene tachokerako kuti kodi kutsogolo kuno zinthu titha kuzikonza motani. Ndiyeno
pakadali pano chance tilankhulekonso ndi ena timve zokuti kodi kumbali yawo mwina chisankho chimene mtsogoleri wa dziko lino wachita akuchiona bwanji, osayiwala kuti onse kuti kulinso ndithu People's Party nawonso ndithu ali mu mgwirizano umenewu, komanso ku UTM kumene tikhalenso tikumva kuti kodi chisankho chimene wachiwiri achilandira bwanji. Pajane nakalacha ima kuti pamapeto pa zonse amene amakhala ndi chisankho chokuti wachiwiri wanga khale uyu ndi mtsogoleri wa dziko. Ndeti khalenso tikulankhulana ndi akuluakulu ku chipani chimenechi cha UTM kuti angotifotokozera kuti nkhani imeneyi ayilandira bwanji. Koma ndimaona ngati apa timvekaye kuchokera ku PP kumeneku tilankhulane ndi mneneri wa chipani cha PP kuti nawonso angotifotokozera kuti kodi nkhani imeneyi ayilandira motani. Inu mwayilandira bwanji? Kodi neso ndikuyenera kupereka maganizo inu Malawi. Koma pa chance mene ndafotokozera kuti tili ndi mneneri wa chipani cha PP People's Party amene wandi Ackson Kalaire kuti tingomvanso maganizo awo kuti kodi nkhani imeneyi ayilandira motani. Akalaire tikulandireni muli live pano pa Zodiac madzulo abwino. Poyambirira penipeni ndikukhulupirira ndithu kuti nkhani mwaimva President Chakwela asankha Dr. Michael Kukhala Vice President wa dziko lino. Mwayilandira bwanji nkhani imeneyi? Tayilandira nkhani imeneyi malingana mukuziwa kuti Dr. Michael ndi mmodzi mwa anthu amene amachulidwa ngakhale pana mayina ambirimbiri ngakhale pangakhale zofuna zambirimbiri ngati anthu tipetingafune kuti mwina ziyende choncho kapena zikhale choncho, koma mphamvu ija timati constitution ya Malawi mapereka mphamvu kwa president kuti ndamene akusankha munthu amene angakhale wachiwiri wake zikachitika zinthu ngati zimenezi. Ndiye asankhidwa Michael amene ndi mmodzi wa anthu amene ali mu mgwirizano komanso anali nduna yawo. Ndiye ifeyo tikuona ngati president ndithu achita chinthu cholondola. Zithandiza bwanji mgwirizano wa tonse? Zimene zithandiza mgwirizano tonse kwambiri chifukwa panali zolankhula izi ndi izi amumaziwa ene kuti wina aliyense mwina amafuna kuti takhala nawo vice president mwina chipanichi achoke ukuku mwina achoke ukuku, koma malingana ndi kuti president ana vice wawo amene tangu waika kumenewo anala UTM chinakomeranso president anaona kuti ndisabwerese zolankhula zambiri komanso kuti ineyo ngati munthu woti ndikukhuzidwanso komanso ndikuziwa amene mgwirizano mayendera uwu munthu amene atayayo wachoka ku UTM chinakomera kuti wonso asankhe munthu wa UTM. Ndiye zimene zithandizanso kulimbikitsa ubale wa zipani zimtosalansi komanso mamembers a UTM kuti aone kuti president sanangowasiya komanso sanawapange chipongwe china chilichonse, koma afuna kuti alimbikitse kuonesa kuti mgwirizano umene ulipo ndipo sakulemekeza mgwirizano umenewo. Mwina Akalaire mwagwira ntchito ndi Dr. Michael Biswick usi kwa nthawi yayitali. Inu ndi membalanso ndinu phungu wa nyumba ya malamulo. So kuchokera 2020 kufika pa nthawi imene Michael Usi asankhidwa kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, mukuona kuti Ausi ali ndi kuthekera kotani kotukula dziko lino ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko? Zoona nimene mwafunsira fustolo Dr. Usi anasankhidwa mu cabinet yoyambirira ija ngati nduna akhala kusunthidwa kupita undunawo zikanakhala kuti si munthu amene mwina akuchita bwino pa ntchito yake mwina akanacho samo, koma kuti akhala mwina zaka 4 zaka 3 ali mu cabinet zikuonesa kuti iwo ndithu akumatha kugwira ntchito yawo bwino malingana ndi zofunikira za boma mene zikuyendera. Ni munthu woti takati upangana interact parliament komanso pankhani zokupuzana ndi ntchito, ni munthu woti ndithu mumatha ndithu kulankhulana ndikumvesesana zimene akunena. Ntchito yoyambirira zithandizanso mwina kupititsa patsogolo ntchito za dziko lino. Akalaire ntchito yoyambirira imene Dr. Usi akuyenera ndithu kugwira akafika mu ofesi ndi ntchito yotani kumbali anu? Pali ntchito zambirimbiri, pali ntchito ngati ya vice president imene amayenera kutumikira dziko lino ngati wachiwiri kwa president, komanso malingana ndi nyengo imene tikudusamo ino pali zinthu zambirimbiri zimene zikulankhulidwa zimene zikuchitika. Ndiye chatengera tsopano iwo Dr. Michael Usi kuti akhazikitse mitima pansi ya anthu
kuti tipite chitogolo kuti sinthawi yandale kapena sinthawi yonena kuti anthu tizingolamphula zinthu zosakhala bwino yayi koma iwo ayenera kuti ndithu ayime njii akhazikitse mtima ya anthu pansi komanso aonese usogoleri wonena kuti choka pano kufika 2025 tiyenda choncho zitazothandiza kumbali zonse za chipani zatonse aransi zipani zonse zimene zikuzidwa komanso ndi chipani cha UTM. Quickly in English, Honorable Kalaile, how have you received or how do you react to the President's appointment of Dr. Michael Bizwikusi as the Vice President of this country? Yeah, I think it's within the expectation that most Malawians were expecting. You have seen that from the social media and from the talk of the things people that have been talking. Dr. Miles was one of the people that was topping the list, and other equally important people that were mentioned. From the word go, he has been mentioned, which means even Malawians had hope that maybe he can be picked. So it's a fair decision, and the president has shown statesmanship in still picking him as the vice president, being the case that he was his cabinet minister from the word go up to now, and he has worked with him and he know him well. That's why maybe he has thought that despite other issues and here and there, he has still maintained him and picked him as the vice president. Thank you so much, Honorable Kalaire, for your time talking to us this evening. Thank you so much. Tukamikeni kwambiri Honorable Kalaire chifukwa cholankhula nafe usiku uno. Amenewo ndi Axon Kalaire amene ndi mneneri wa chipani cha People's Party, ndipo iwo amalankhulapo pa kusankhidwa kwa Dr. Michael Usi kukhala Vice President wa dziko lino. Ankhulapo ndithu nkhani zingapo khopera ndithu nkhani yobweretsa pamodzi kapena titi yogwirizanitsa anthu amene ndi otsatira chipani cha UTM komanso kubweretsa pamodzi ndithu amalawi onse ndi nkhani imene ndithu ikutuluka kwambiri leya pa anthu ambiri amene tayankhula nawo madzulo ano. Yeah, zona zake chance mmene tinafotokozera kuti tikuchoka munyengo yowawa komanso tili munyengo ndithu yowawa imene mitima ya Malawi ambiri yasweka chifukwa cha ngozi imene inachitika ndithu pakati pathu. Ndi nthawi ndithu imene ngakhale anthu oyankhulapo pa nkhani zochitika mdziko osiyanasiyana anayankhulapo kuti ndi nthawi imene tikuyeneka kukhala ndi wachiwiri kwa mtsogoleri osankhidwa okuti akhazikitse mitima ya Malawi pasi, awayike Malawi pamodzi chifukwa mmene zilili mukhoza kuonanso tension imene inalili tikapita ndithu ku mwambo wa maliro mmene zimakhalira muja ku BNS komanso kumene thupi la malemu Dr. Saulo Chilima limayikidwa ku ntcheu. Utakuona zokuti mitima ya Malawi inali mmwamba, zipolowe zimene zimachitika munjira muja. Ndipo president mukulankhula kwawo sananena kuti akudziwa kuti anthu ndifosweka mtima. Ndi nthawi imene ndithu Malawi akuyembekezeranso kuti Michael Usi athandiza kukhazikitsa mitima ya Malawi pansi. Ndikudziwa zokuti mwina anthu mmene ena amatengera Dr. Saulo Chilima, mwina Michael Usi sangachite kufanana nawo china chilichonse komanso chilichonse chimene Achilima amachita sukuti Michael Usi akhoza kuchita china chilichonse, koma ndi nthawi imene Malawi akuyembekezera kwa Michael Usi pakadali pano. Sinanganali zoti tingoyembekezera kuti asankha ndani. Ndi nthawi imene Malawi akuyembekezera kuti iwo agwira ntchito yowakhazikitsa Malawi pasi komanso kutukula kugwirizanitsa komanso kuchigwira chipani chimenechi cha UTM kuti chisapite pansi. Chabwino ndikhulupirira ndithu kuti mwina tipitirizanso kulankhula ndi akuluakulu osiyanasiyana. Tili pano pa Zodiac ndipo tikupatsirani ndemanga kapena titi zomwe tingamve kuchokera kwa akuluakulu osiyanasiyana kutsatira kusankhidwa kwa Dr. Michael Usi kukhala Vice President wa dziko lino. Ndi udindo waukulu kwambiri. Ndiudindo ndithu waukulu kwambiri. Second in command MG2. Ndiyonje.
osati MG2 wira amene atawudzwa koma the official one MG2 wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Chifukwa president akachoka kabineti amayendesa ndithu msonkhano dziko amasira ndithu wachiwiri ngakhale mtsogoleri ali ndi mphamvu yosira munthu dziko amene iwo wakufuna koma mostly zimakhala kuti wachiwiri wake ngati alipo amene kamusire ndithu wachiwiri wake ngati ubale ulipo wabwino ndi udindo waukulu kani ndi manager ya ubale kuti ngati ubale ulipo wabwino ndi mtsogoleri wa dziko ndiye kuti akuyeneka ndithu kumusira wachiwiri wake. Chabwino, ndikukhulupirira kuti mwinatipumileko pang'ono tingomwa madzi kenako tibwereranso tipitiriza ndithu tikhalanso tikuyesera kuti tilankhule nawo amayiko usi ndikukhulupirira kuti sanasinthe namba kuti udindo waukulu tupompopompo tiyankhule nawo timve kuti kodi iwo uthenga umenewo aulandira bwanji. Chabwino, tipitiriza kukupatsirani zonsezi pano pa Zodiac. There's no disappointment in heaven, no weariness, sorrow, or pain. The abrupt death of Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima, former First Lady Patricia Shanil Dzimbiri, and 7 others in that tragic plane crash inside Chikangawa Forest in Mzimba on Monday, 10th June 2024, has plunged the nation into shock and disbelief. Many individuals and organizations express heartfelt condolences to State President Dr. Razarus Chakwela, Madam Mary Chilima, and bereaved children, the bereaved family of the late former First Lady, and the rest of the bereaved families. The Directorate, Management and Staff of Zodiac Broadcasting Station, the Board Chairman, Mr. Edson Mombela, Board Members, the Chief Executive Officer, Management and Staff of Central Region Water Board, the Board, Management and Staff of National AIDS Commission, NAC, the Board Chairperson, Board Members, Management and Staff of Malawi Environment Protection Act, MEPA. For the beautiful city. The board chairperson, Mr. Davlin M.D. Chokazinga, board members, management and staff of Malawi Bureau of Standards, MBS. The Minister of Agriculture, Honorable Sam Dalitsokawali, the Secretary of Agriculture, Mr. Dixie Kampani, the Principal Secretary for Irrigation, Mr. Geoffrey Mamba, the Principal Secretary, Ms. Mendrina Mlozabanda, Directors, Management and Staff of Ministry of Agriculture. The Minister of Lands, Honorable Deus Gumba, MP, Secretary for Lands, Mr. David Chironga, Directors, Management and Staff of Ministry of Lands. As a nation, we unite in grief and solidarity, offering our prayers and support to families affected by this tragic event. May the departed souls rest in eternal peace. A beautiful city of gold. Tonse tukunena kuti chifukwa cha mbendera iyi Malawi muno mukhalanso mtendere. Malawi muno sitiopa ndipo ngati titafa chifukwa cha mbendera imeneyi. The late Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima was born on 12 February 1973 in Incheu. He was the first child of Henderson Brown Chilima of Chinganga Village, Tienjewa Lilongwe, and Elizabeth Francis Chilima of Mbilintengerenje Village, Tie Champiti, Ncheu.
Chilima spent most of his early life in Blantyre, where his parents were working, and spent secondary school, Tiwi in Dedza district. He went on to the University of Malawi, Chancellor takumananso pano pa Zodiac ndipo madzulo ano tu nkhani imene ndi yayikulu ndi kusankhidwa kwa Dr. Michael Usi kusankhidwa kukhala Vice President wa dziko lino kulowa m'malo mwa malemu Dr. Saulus Claus Chilima amene anatisiya pa 10 June chaka chino cha 2024 ndipo alowa manda lolemba la pitali kunsipe mboma la Nchewu. Tikulankhula ndi akuluakulu osiyanasiyana kuti timve ndemanga zawo pa kusankhidwa kumeneku kwa Dr. Michael Usi ndipo tinawapeza Dr. Michael Usi kuti tinawapeza ndithu kuti tilankhule nawo koma zikuoneka kuti ali pa meeting ndithu aliphera kulankhulana nafe koma tinayesesa kuti amalawi angomva ndithu mawu awo kamphindi kochepa kokha kuti kodi alandira bwanji uthenga umenewu koma ndikhulupira ndithu kuti tikhala tikuyesabe kuti tilankhule nawo timve kuti kodi nkhani imene ayilandira bwanji ndipo kodi amalawi ayembekezere zotani kutsatira kusankhidwa kwawo kumeneku. Koma ndithu kumveka kwawo mveka ndithu kuti ndi munthu osangalala. Ndi munthu ndithu osangalala ngakhala kumveka pasipasi kuti ali pa meeting pakadali pano tikukamba pano enda anatifotokozera kuti meeting yawo ndi yayitali kwambiri. Tinayesesa kupempha kuti kamphindi kamodzi kokha ndiye tiona kuti kodi mkatikati mwa ndimemo zikhale motani koma ndimaona ngati pakadali pano mwina atingowapasako mpata kuti amalize meeting yawoyo kanthawi kena kaya ndimawa tikhale ndikulankhulana nawo ngati sasitha nambala ndithu chikhulupiriro tikhale nacho kuti tikhale nacho kuti timva kuti kodi iwowa ayilandira bwanji nkhani imeneyi koma pa bwanji chance tilankhuleko ndi Benedicto Kondowe amenenso tinaona zokuti pakati apa amatulutsa zikalata zawo ndithu zochuluka zomupempha mtsogoleri wa dziko lino kuti akuyenereka achite ndithu machawi komanso asankhe munthu oyenereka amapereka ndithu zinthu zoyenera kuti aone zinthu zakuti akamasankha munthu amene atakhale Vice President. Nde apa tikuyesera ndithu kuti tilumikizane nawo a Benedicto Kondowe kuti tilankhule nawo kuti kodi nkhani imene ayilandira motani. Chabwino kungoonanso ndithu nkhani ina yokhudza ndithu mbiri ya Dr. Michael Usi tinganenenso ndithu kuti iwowa mu chaka cha 2015 anaona ndithu kuti mpofunika kuti apitirize ndithu maphunziro awo pamene ndithu amakapanga maphunziro awo amene anapeza PhD ku University ya Bedfordshire mchaka cha 2015 ndipo kwambiri nkhani yawo kwambiri inali yokhudza ndithu nkhani za achinyamata kuti kodi achinyamata angatenge nawo mbali motani pofuna ndithu kutukula maiko ndipo kafukufuku amene anachita anakhudza ndithu nkhani imeneyi kuona ndithu kuti kodi ndi ndondomeko zotani zimene zingathandize kuti achinyamata nawo azitenga nawo gawo lalikulu kwambiri maiko osiyanasiyana kuti nawonso akhale ndithu anthu amene angathandize kwambiri popitisa patsogolo chitukuko ndi nkhani yayikulu ndithu imene maphunziro awo a doctorate akulunjika kwambiri ndi nkhani imene ndithu anachita kwambiri amene amapeza maphunziro awo amenewa. Ndikuona ndithu kuti palaini pa tili ndi Michael Kayatsa kuchokera ku bungwe lija la Center for Human Rights and Rehabilitation komanso iwo wanso ndi wachiwiri kwa wapampando wa bungwe lija la Human Rights Defenders Coalition. Madzulo abwino Akayatsa. Zoma kwambiri chance. Tango landira uthenga ndithu madzulo omwe ano kuti President Razarus Chakwela wasankha Dr. Michael Usi kukhala Vice President wa dziko lino. Ndimafuna timve ndemanga yanu ndi utani pakusankhidwa kumeneko kwa Usi. Ya poyamba tuwafunira zabwino zonse Dr.
chifukwa chosankhidwa kukhala. Hello kuti kuti ifeyo ndithu tikafuna zabwino zonse komanso tiwathokoze na president a dziko lino Dr. Chakwela kuti asankha Michael Usi komanso kuti atsatira malamulo chifukwa malamulo akunena mwachidule kuti president amene ali ndi mphamvu yosankha wachuli wake ndipo kuti akuyenera kupanga zimenezi pasanapite masiku 7 ndiye kuti akwanitsa zimenezi tiwathokoze president Dr. Razarus Chakwela. mukuona ndithu kuti ndi ntchito zotani zimene Dr. Michael Usi akabwera mu office akuyenera ndithu kuti azipatse ndithu kapena tikhale priority akabwera mu office imene ya vice president? Ntchito ndi zambiri koma chinthu choyamba chikhale chothandizana ndi president kuphunzitsa mitima ya Malawi pansi makapozindikira kuti tangoluza kumene vice president Dr. Saulos Chilima pangozi imene inakhuza ndithu Malawi ochuluka komanso kuzindikira kuti panali zambiri zimene zakhala zopankhulidwa masamba amchezo komanso malo ena zokhuzana ndi ngozi imeneyi. Ndi chinthu choyamba chikhale chimenecho kuphunzitsa mitima ya Malawi komanso kuluzitsa Malawi kuyanjanitsa Malawi panopa zikuonekabe ndithu kuti Malawi we are divided. Ndi ikhale ntchito ndithu yoyambirira kuthandizana ndi president kuchita unite Malawi kuti tiyende limodzi ngati dziko komanso pakufunika ndithu kuti Dr. Michael Usi thandizane ndi president makamaka kukwanirisa zimene boma la tonse leader alonjeza kuti akwaniritsa. Panali malonjezo osiyanasiyana malonjezo ambiri akhala kudikirira kuti malonjezo amene tidalonjezedwa kuti akwaniritsidwe liti. Ine ndizoona kuna kuti malonjezo ena akwaniritsa komabe pali zina zambiri zimene ndithu bomali likuyenera kukwaniritsa panopa pamene tikuyandikira chisankho china chaka chamawa pangokhala ndithu miyezi yochepa mwina 16 yokha kuti Malawi akavutenso. So pofuna ndithu kuti Michael Usi ngati vice president agwire ntchito ndi Chilima alumikizane bwinobwino nkuona kuti titani kuti tikwaniritse zimene tidalonjeza Malawi. Kupatulapo pakufunikanso kuti mwina nkhani ijanso yokhuzana ndi ma reforms public sector reforms aonenso kuti ayikira bwanji mamaka kuchita implement ma recommendations amene ali mu report ija imene tigulasko lino Dr. Chakwela adachita commission kuti aoneke kuti kodi public service angachita improve bwanji muli ma recommendations ambiri mmene momo amene akuyenera kuti apangidwe implement and tikuziwa kuna kuti the late ndamene nali responsible ku nkhani ya reforms ndi ndichikhulupirira kuna kuti Dr. Usi apasidwaso muna udindo olena kuti ayang'anirenso nkhani ya reforms. Amalawi ali ndi chidwi Amalawi akudikirira kuti aone ndithu ma reforms iwo akugwira ntchito. Akayatsa timalankhula ndi anamalomba mphindi zapitazo ndipo pali nkhani ina ndithu imene ikubwera kuti kodi ngati Malawi tikuyenera kuti mwina tiunikenso malamulo athu makamaka pounika masiku 7 amene malamulo a dziko lino amapereka kuti president asankhe wachiwiri wake pa ngati ngozi imene inatichitikirayi makamaka poganizira mwina mmene ngozi imene yachitikira komanso mwina ndi 7 days mukuona kuti mpofunika kuti kapena mwina tiyambenso kuunika kuti mwina tipereke mpata wotalikirapo kuti mwina ngati zikakhala ngati zimenezi mmene ngozi inatigweramo anthu azikhala ndi nthawi yoti atha kulira maliro mwina tisanayambe mwina kumaganiza zosankha vice president. Kumbali ina ndikugwiza nawo anamalomba kuna kuti 7 days njochepa chifukwa imene zakhalira ngati imfa ya Chilima kuti tangoika zanazanali maliro a Chilima talira and misozi
ume kwenikweni yayi anthu ambiri anakalirabe komanso tinakali mu mourning period 21 days chasinathe ndiye zimene anena namalomba zikatokhala zoona kuna kuti mwina nthawi ichulukepo kuti anthu azikhala kuti ndithu mitima yakhala pansi komanso kuti mwina pakhale nthawi yambiri yokuti president apange chisankho chabwino komabe ine ndionabe kuti malamulo amene alilimo ali bwino ndithu chifukwa ofisi ya vice president ndi ofisi yakulu kwambiri ndi ofisi yakulu ndithu vice president amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko ali ndi udindo waukulu kwambiri malamulo nthawi zambiri amadana ndi vacuum ndipasakhale power vacuum ndikukhulupirira kuti amene adakonza constitution adaona kuti no 7 days yo ndiyokwanira kuti pasakhale ndithu vacuum kwa nthawi yayitali chifukwa tikumbukirenso kunena kuti vice president ndamene amakhalanso in charge pamene muna president wachoka lese kuti muna president wachoka wapita kunja amene amachita chair for example ma cabinet meetings komanso tizikumbukira kuna kuti anything can happen, god forbid, we can also lose a president. I'm not saying it will happen kupazinga kuchitika motero zakhaza motero zakhala manje chifukwa chake muna ndikukhulupirira kuti malamulo komanso anakonza malamulo anda mechanisms zimene zokuti pasakhale nthawi yayitali pali power vacuum chifukwa anything can happen chifukwa chake ndikukhulupirira kuti adayika 7 days komano kupachikhalidwe chathu ndikugwirizana nawo ndithu namalomba kuti zimakhala ngati zopereka chiphinjo makamaka kudziko mamaka zinthu zikakhala motero kuti taluza vice president mwa njira imeneyi njira ya imfa. Akayatsa tathokoza kwambiri kuti talankhulana madzulo ano pano pa Zodiac. Ndathokoza kwambiri chance. Amene onda Michael Kayatsa kuchokera ku HRDC komanso ku CHRR. Naona kuti ya Benedicto Kondowe amaimba phone ndi naona kuti mwina kapena mwina ati apaseso mpata kuti mwina tilankhule nawo chifukwa kwayambira kuja nafunisisa ndithu kuti leya ulankhule nawo akondowe koma ndikhulupirira ndithu kuti mafunso amene analipo sina kudule yayi kuti mwina umafuna kufunsa mafunso ena akayatsa. Ayi ndithu Benedicto Kondowe ndi amene ndithu ali pa line pa pakadali pano chance. Akondowe tikulandireni madzulo ano pano pa Zodiac. Zikomo kwambiri chance. Nkhani imene ili pano ndi nkhani yaikulu imene nditutamva madzulo ano kusankhidwa kwa Dr. Michael Usi kukhala vice president wa dziko lino. Akondowe mwakhala mukulankhulapo pa mwina mmene president Chakwela angasankhire munthu amene akulowa mu ofisi imeneyi timafuna timve ndemangano ndi otani madzulo ano. Poyamba tinene kuti timayembekezera ndithu kuti mwina wachiwiri kwa president achokera ku UTM pazifukwa zonena kuti poyambirira mwina president sakufuna aonese picture yonena kuti analibe chidwi ndi Tonse Alliance makamaka UTM komanso kutengera environment imene tilimo mwina zikanakhalanso zovuta kwambiri zomapereka maganizo ena kwa anthu ena. Ndiye ngakhale titatusa statement yathu timanena kuti ayang'ane munthu amene ndi ma interest a Malawi koma zimaonekabe kunena kuti kusankha kwawo mwina kukhalabe munthu amene akuchokera ku UTM. Wakukulu ndikonena kuti mukayang'ana Michael Usi ndi munthu amene mwina tinene kuti si woti mwina angavutane kwambiri ndi president fuka tikamanena continuity ya boma kapena kupita kupitisa pasogolo masomphenya ya boma amafunikira kuti anthu awiri akhale akumvesesana. Zikakhala kuti uyu akupanga zake uyuso zake pena ndondomeko za boma zimasokonekera. Nde kuganiza kwathu ndikonena kuti atayang'ana mwina ku UTM anaona kuti munthu wonena kuti ali pakati kati mwina angakhale Michael Usi komano pakadali pano
tikhala kuti tikuthamanga kwambiri kuti mwina tinene kuti iwowo ndamene akwanitse mu office ya vice president chifukwa choti angoyamba kumene, koma tikayang'ana zochitika zawo mwina a president anayang'ana zinthu ngati zimene zonso. Mafotokoza ndithu ngati National Advocacy Platform kulankhula ndithu kuti akhale munthu wakuti ndinokondwa ndi zimene mmalankhula ndi kusankhidwa kwa Dr. Michael Usi. Tinene kuti mphamvu zili mwa president, komanso tikayang'ana Michael Usi chikhalidwe, komanso tinene kuti kuyang'ana masomphenya Malawi. Muzoyankhula zawo amaonesabe kunena kuti mwina ali ntchito kwambiri kuti masomphenya akwaniritsidwe. Mukukumbukira kuti panali nthawi ina yake pamakhala ngati kuti pazikhala mikangano. Zoyankhula zawo ngakhale anali ku UTM amabwera pakati kukhala ngati kuyanjanisa, chifukwa amazindikira kuti iwo anali mboma, ndiye kama kambirana za masomphenya anali masomphenya kuphatikizapo ma partners including UTM. Nde iwo amanena ndithu kuonesa kuti apereke mwayi kwa Chakwera kuyendesa dziko. I think ndi nkhani imodzi imene ndiyofunikira kwambiri chifukwa nonse simungakhale atsogoleri kuzindikira kuti mwina kusogolo kwanga kuti nzanga ndikofunikira kuti kaya ndi pa office kaya ndi boma liyende bwino. Tilowetseponso nkhani ina yokhuzana ndi mgwirizano. Tikudziwa zokuti panali mgwirizano pakati pa chipani cha UTM komanso MCP ndi zipani zina. Panali ndithu zina ndi zina zimene anasayinirana. Ngati Malawi tiyembekezere kuti zimene anagwirizanazi akuyenereka ndithu mtsogoleri wa dziko lino kuzipanga ona ndi Michael Usi amene awasankha kukhala wachiwiri wawo komanso chipani cha UTM. Tinene kuti tikalowa kumgwirizano, mgwirizano umene ulipo pakati pa MCP ndi mapartners awo si mgwirizano pakati pa Chakwera ndi atsogoleri azipani zimenezo, koma unali mgwirizano kapena ndinene kuti ndi mgwirizano pakati pa MCP ndi zipani zina. Ndiye mukandifunsa kunena kuti tiyembekezere, ine nditha kunena kuti ngakhale tikudziwa kuti mgwirizano wawo si kuti uli ndi mphamvu chifukwa constitution ili pamwamba pa zonse zimene zipani zingagwirizane. Ndifukwa chake mwina kumbuyo kuti manena kuti gentleman agreement imafunika kuti anthu akhale okhulupirirana, chifukwa mukapanda kukhulupirirana ndiye mgwirizano mutha kuthesa chifukwa chonena kuti ulibe mphamvu ina iliyonse ya malamulo. Ndiye chiyembekezo chathu ndichonena kuti mwina kusankha kwa Michael Usi ku UTM ndi mbali imodzi ionesesa kuti mgwirizano ukhale upita pasogolo kuti usasokonekere ayi. Ndiye tukhulupirira kuti pamene akupita chisogolo mwina akambirananso asogoleri amgwirizano umenewu mwina akhala kukambirananso kunena kuti pamene tukupita chisogolo tingapange bwanji kutengera mwina zimene zimayankhulidwa mbuyomo. Tinene kuti ndi nkhani yovuta kwambiri tisabise, ndi nkhani yovuta kwambiri chifukwa tinamva mwina akuluakulu ena MCP kupereka maposition amene amasemphana ndi zimene akuti zinali mu mgwirizano kuphatikizapo president kumene chifukwa anazanena kuti ngati ku convention kwawo awasankha iwowo aliwokonzeka kuwasogolera Malawi. So ndi zinthu zonena kuti tikuyembekeza kuti mapartners akhala kukambirana, koma ndi nkhani yonena kuti ndi mgwirizano akuyenera apeze njira yoti mapartners amene ali mgwirizano umenewu pakhale kumvesesana. Mr. Benedicto Kondowe from the National Advocacy Platform, your quick reaction on the appointment of Dr. Michael Usi as the Vice President of the Republic of Malawi. First of all, it was expected in a way that perhaps the Vice President would come from UTM for two major reasons. One being moral consideration. Secondly, is an issue to do with timing. You know what as a country we're going through, and perhaps getting someone outside UTM could have painted
a wrong picture about government and in particular the president. And perhaps in the spirit of collective healing and national unity, the president felt that it would be important to pick someone from UTM to demonstrate that the MCP government is still eager to see to it that the alliance that existed before is still intact. But perhaps in making that decision, the president had also to look at who then within UTM is moderate in terms of quickly transitioning and supporting the agenda of government. Because when you're talking about the presidency, you're talking about the two persons, the president and the vice. And where the two are not working together, then definitely the strategic policy direction of the government gets impaired. So perhaps that was some consideration that, in my view, I feel the president might have considered. I'm aware that even when there were misunderstandings between UTM and the MCP, you could gauge from statements that Honorable Michael Usi was making was more about bridging the differences. And from time to time, he was of the view that the president should be given, the chance to lead, and perhaps that might have been appealing to Dr. Razarus Chakwela to consider Honorable Michael Usi to be his second in command. Are you happy with the choice of Dr. Michael Usi? My own view is that it may be too early for us to be conclusive that he would deliver, but from what we know him to be, he is a sober-minded person, moderate, and concerned about the welfare of the people. From what he says and what he has done before joining politics, especially if you look at his work at Seventh Day, the development arm of that institution. So one would get the impression that he would be able to support the president in making sure that the national aspirations are achieved. But it must also be made clear that it will also depend on the support that Honorable Michael Usi will be receiving from UTM. Because if UTM will be unwilling to provide the support, I don't think he will be able to discharge the duties of the vice president well. So I think honors lies with the UTM to reorganize themselves and pledge support to Honorable Michael Usi, because by the end of the day, he is a candidate from UTM. So the extent to which he can perform will also largely depend on the support that is coming from his own party. But as that is being done, it will also be important that they build a coalition, a consensus among all the partners. But above all, they must bring Malawians, the 20 million Malawians, forward, so that we all move together as a country, because political parties on their own is not enough. The presidency requires the support of the general public. So the extent to which they are able to galvanize, mobilize all of us, give us the right pathway of the national development agenda and the vision that they have for the remaining 1 year will determine the support that the citizenry can provide to them. We understand that there was an agreement that was made between the the current president, Dr. Razarus Chakwela, and late Dr. Saulos Chilima. Should we expect that agreement to proceed, or what should we expect from that agreement which was made earlier between the president and late vice president Dr. Saulos Chilima, with now Michael Usi being appointed as the vice president of the country?
first of all, although we know that the agreement between Dr. Razarus Chakwela and late Dr. Saulos Chilima was a gentleman agreement because it did not have the force of the law. It must be made clear that it was an agreement between political parties. It was not an agreement between Dr. Razarus Chakwela and the late Dr. Saulos Chilima. It was an agreement between MCP and UTM as a party. These parties are still in existence. So one would think that based on collective responsibility and integrity, the agreement could stand, and perhaps that's why the president had opted to choose the vice president from UTM. But how things would shape moving forward, it would depend on the political interest of each party. We know that even before the death of the former vice president, statements were already made by MCP top leadership, including the president himself, when he made it publicly known that should he be elected at a convention, he is ready to stand as president. So the position was made clear. And I think as we move forward, it will also be important that the alliance partners continue to talk on some of these issues that have emerged, and maybe attempt to resolve them. Whether that agreement should be ruled out or not, those are matters that would leave to the alliance partners themselves. Mr. Benedicto Kondowe, National Coordinator, National Advocacy Platform, thank you very much for sparing your time this evening. You're welcome. Thank you. Amene onda Benedicto Kondowe kuchokera ku National Advocacy Platform, ndipo amatiyankhula pa nkhani zosiyanasiyana kukhuza ndithu kusankhidwa kwa Dr. Michael Usi ngati Vice President wa dziko lino. Nkhani ndithu zingapo zimene afotokoza Kondowe. Tikhulupirira ndithu kuti kusankhidwa kwa Dr. Michael Usi titero ndithu da Malawi akhala ndithu ali ndi chiyembekezo kuti abwerese mgwirizano umene ndithu kufunika kwambiri. Nkhani imeneyi yakhala ikumveka kuyambira ndithu kwenikweni kumene takhala tikulankhula pano, ndipo ikupitirirabe kufikira ndithu pano kuchokera kwa akuluakulu osiyanasiyana amene talankhula nawo. Chachikulu timanena zokuti nkhondo singamange mudzi. Izi zanazilankhula ndithu mtsogoleri wa dziko lino kumwambo wa maliro umene unachitika ku Bingu National Stadium la Mulungu. Analankhula kuti nkhondo simanga mudzi. So potengera kuti nkhondo simanga mudzi, pamayeneka ndithu pabwere munthu amene akhazikitse tinenenso mobwereza mitima ya Malawi pansi, ndikuabweretsa ndithu Amalawi pamozi, ndikumangirira ndithu dziko lino ka chipani cha UTM kuchimangirira ndi chipani cha MCP, komanso anthu ena kunjaku mukudziwa kale zisizobisayi kuti kunjaku kuli mkwiyo, and mkwiyo unaonekera pa zimene zakhala zikuchitika kuyambira sabata yatha lolemba kufika tsiku la lero. Pano tikamba pano ena adakali ndi mikwiyo pa zimene zachitika, posafuna kulodza chala kuti ndiwakuti, komano ndi mmene zilili pameneka ndithu pabwere munthu amene alumikizitse Amalawi kukhazikitsa mitima yawo pansi, komanso makamaka kuchimanga chipani cha UTM moti amaiko usali ndi ntchito ndithu. Sikuti kuti chifukwa choti atenga mpando umenewu ndionona ndithu tikudziwa kale kuti kuli misonkho ya Malawi involved kumeneko, kuli allowance involved. Ukatoona mtendo zanyani ndi mpando onona ndi mpando onona, kuli misonkho ndithu ya Malawi, kuli zolowa zimene zimakhalako. Pano tikamba pano ndiye kuti moyo wa amaiko usi wasintha, ndiye kuti in terms of
security ndekuti yasintha pano tikamba pano kunyumba kwawo ndekuti kwapita asilikali mmene chitetezo chimayeneka kukhalira ndithu munthu ukakhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko ndekuti magalimotonso akuyeneka akhale aja aboma abwino aja ndi mpando wonona pali misonkho ya Malawi ndi akuyeneka ndithu agwire ntchito kwambiri yokhazikitsa mitima ya Malawi pansi komanso kuchimangirira chipani cha UTM. Komanso Leya ngakhale ndithu ngamaoneke ndithu kwa sala nthawi yochepa koma ndikhulupirira kuti miyezi pafupifupi 16 kapena 15 ndi miyezi yambiri imene akhale pa mpando umenewu ndipo ndi nthawi ndithu yoti atha kuchita zinthu zimene Amalawi tingathe ndithu zaloza kuti mmene Dr. Michael anasankhidwa kukhala vice president anachita izi ndikhulupirira ndithu kuti tisayonedi nthawiyo ngati kukhala yochepa miyezi 16 ndi yambiri tikabwerera mbuyo pang'ono na malomba natuza kuti izitu zikuchitika pano zife zinatichitikirapo kuti tinataya mtsogoleri wathu mtsogoleri ndithu wa dziko abingwa Mutharika mzimu wawo use mumtendere inali tangokhala zaka ziwiri zokha kuti ndithu amalize temu yawo nthawi imeneyoyo nde zaka ziwiri mukachosera pa zimene zasalazi mwina tingochoserapo ti miyezi 6 kuzoneza zokuti ndi 1.5 year nde mutakuona kuti atanyamula ndithu boma lija Joyce Banda nawonso anachita mbali yawo ali ndi zinthu zawo zimene amabwera kuna zoti ndinakonza zakuti kunali vuto la magetsi ndinakonza magetsi forex nkaso wa mdziko muno ndinakonza izi nde chaka ndi miyezi 6 sikuti ndizochepa ndi masiku ndithu ochuluka ndithu kuti munthu akuyenereka ndithu agwire ntchito yawo mochilimika asinthe zinthu zina zimene iwo ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko akuyenereka kuchita ndipo ndikhulupirira kuti mmene amaona kuti dzina lawo likutchulidwa sanalepherebe ndithu kukhala ndikumaganizo kuti ine atandisankha ndingatani zimenezo munthu sungalephere kuganiza songalephere timpekesera timabwera kodi tuma kuti analipena pali ponse ochera kuti kodi what's gonna happen tonight what's gonna happen lero ndikhulupirira kuti mmutu mwawo tikakonda ndithu tinakalankhula nawo ndikhulupirira kuti mmutu mwawo munalibe ziwiri zitatu koma ine tuntakhala pa mpando umeneyo kuti analankhulapo kale kuti muyembekezere zotere I wish nthawi timbankhulana nawo ija tinakakhala ndi mwayo kuti ndithu kuti ali pabwino poti tikhoza kuyankhulana nawo komabe masanawo tinamva ndithu komanso tinaona pena pake ku Capitol Hill kuti yayi akaliata anapita ndithu ku office kwawo tinaona ndi mangokayikira kuti kapena mwina ndiza chifukwa akuluakulu achipani cha MCB cha UTM anatifotokozera kuti akhala akukumana ngati akuluakulu kumapeto kwa sabata ako ndi kuti tiyembekezere mawa kapena loweruka akhala ndithu akuluakulu achipani chimenechi akukumana kuti aone chitsogolo cha chipani kuti kodi chikhala motani komanso anatero kuti akhala akukumana kawiri ndeti mangoti kapena mwina akukumana kuti akambirane za msonkhano umene ali nawo kapena mwina amvetsedwa kuti zijazo ndizoona kuti afuna ombane mitu ngati akulu atsogolera chipani cha UTM ndi zambiri zimabwera komabe mwina abepena pake amene kandithu kudziwako pang'ono pokha kuti ndimene zililibu zikulowera uko chasefeyo ndetayankhula kwambiri ndimafuna kuti tipiteko kwa Malawi tione kuti kodi achilandira bwanji chimene chichi tingopita pa Facebook pa samba lathu la Zodiac kuti timve kuti kodi anthu achilandira motani ndekuti konse kumene muli takutumizani uthenga wanu pa tsamba la mchezo la Facebook mungopita pamene pali Zodiac mupite pamenepo komanso programu iyi ikuonekanso live pamenepo pa Facebook kuti tingomva kuti kodi Amalawi achilandira motani akuyembekezera Dr. Michael Usi ukhala vice president komanso nkhani yakulu ndimene kuti kodi akuyembekezera zotani ngati Amalawi. Ndikhulupirira kuti tipumire pang'ono kenako tibwererenso ndi mauthenga osiyanasiyana amene ino amene mukutsatira programu iyi pano pa Zodiac. Ndikhulupirira kuti kukhalanso kumaliza umenekwe. Ndikhulupirira kuti kukhala. Akuti mwatopa muoneka mukusinza ife sitopano. Achipani cha UTM. Achipani cha UTM. Ndikhulupirira kuti mwina tipayenderadi kuti so tilankhule nawo timve kuti kodi akuti bwanji achipani cha UTM. Koma tinayesera ndithu kuimbira mneneri wa chipani chimenechi cha UTM Felix Sanjawala komano phone yawo imoneka kuti mwina ali patali mwina nawonso ali pa zokambirana ndi zina samayankha
komano poti tatero tiyesesa ndithu kuti amenewa tilankhule nawonso timve kuti kodi kumbali yawo achilandira motani ngati chipani amadziwa kuti zikhala motere anakambirana ndi mtsogoleri wa dziko lino paja ndinakale kuti mphamvu zonse tonse tikalankhula tikapereka maganizo athu zimakathera ndithu kwa mtsogoleri wa dziko chisankho chimakakhala ndithu ndiyeyo. Chabwino timafuna ndithu tionepo pa Zodiac online kuti kodi pali zotani makamaka ino amene mukutsatira program yathu ino madzulo ano tione ndithu pamenepo kuti kodi pali zotani amene akutsatira program imeneyi akufotokoza zotani amangwinya amenewa kuti zakhala bwino kwambiri ndipo usi ndi munthu oti atha kuthandiza pa chitukuko cha dziko lino ndipo iwo akuti congratulations to Dr. Usi ndipo amadengesa machete akuti congratulations Dr. Usi ndipo ena akuti zabwino zonse kwa Usi, all eyes on you boss, Brian Lighton Banda kuchokera kwa Nsundwe ndipo ulemu kaka kuti congratulations to Dr. Michael Usi, wishing him successful leadership as a VP of Malawi. Ndipo Ali Chimpeni akuti Dr. Usi ndi munthu wanzeru, congratulations. Ndipo Samson Jana akuti ndakondwera kuti mwasankha Dr. Usi, tigwireni pa mkono. Ndipo ndi ena mwa mauthenga amene ndithu ali pa page yathu ya Zodiac online imene ndithu anthu akupereka mauthenga osiyanasiyana kutsatira kusankhidwa kwa Dr. Michael Usi kukhala vice president wa dziko lino. Anthu ndithu akuoneka zokuti achilandira apa ndangopita pa page yathu ya Zodiac ndaonanso ndithu ndemanga kuchokera kwa Prophet Shepherd Bushiri nawonso ndithu apereka ndemanga yawo pa page yathu ya Zodiac and iwo akutero kuti congratulations, I wish you well. Kulankhula ndithu kwa Prophet Shepherd Bushiri pa tsamba lathu la mchezo la Facebook atero kuti I wish you well. Enanso apa Asam Flag kuti congratulations and wishing him all the best. Pali mafuno abwino ndithu alipo ndithu ambiri achawezi Michael Pili akuti also it's a good combination ndipo angomaliza ndithu kuti congratulations to him. Great news, great selection, congratulations Dr. Usi, let's build Malawi. Amene onda Fletcher Goodwell Chimpanga ndipo kupita ndithu kuti mauthenga alipo ambiri kobasi oti titawechezera atu mpakana zuoneka choncho komabe timphindizo cheparoka mwina tingowerengako mauthenga ochepa chabe chance. Apa enanso Lloyd T. Talavu akuti we can learn a lot from him, so humble and yet full of wisdom. Atero ndithu amenewo ena akuti God's plan starts from afar. Being chosen as SKC's running mate from nowhere was just all part of the plan for him to once be VP of Malawi by today. We might have expected it, but not this soon. Always trust the process. Amene onda Atiago Andrews V. Kuchoka ndithu pa tsamba lathu la mchezo la Facebook. Kupira ndithu kuti uthenga ofana kuti bambasi kono well deserved. Amene onda Glory top man akutero kuti bambasi kono all the best. Well bwana ndikupira kuti uthenga also ndofanana ndomene wawerenga. Congratulations Dr. Usi, you deserve the position. No wonder Dr. Chilima chose you as his vice, and Dr. Usi is a person who can work on this position perfectly. Congratulations Dr. Usi. Mauthenga ndithu ambiri owafunira zabwino zonse Dr. Michael Usi pamene aku mawalino akulumbiritsidwa kukhala vice president wa dziko lino. Dukhulupirira ndithu kuti mwambo ngati umenewu ndikakumbukira bwinobwino Leya unachitikanso zaka zambuyomu nthawi imene Dr. Joyce Banda analowa pa udindo wa president nawonso anapogwiritsa ntchito ndithu malamulo a dziko lino
anapasidwa ndithu malamulo anapatsa mphamvu yosankha vice president, ndipo nthawi imeneyo ndithu pamene anasankha Khumbo Kachali kukhala vice president wa dziko lino. Ndipo mwambo ngati umene uchitike mawawu unachitikanso ndithu ngati ndikukumbukira bwino unachitikira ndithu ku nyumba ya boma imene ili ku area 9. Ndipo mwambo ndithu unachitika umene wolumbirisa Khumbo Kachali kukhala vice president wa dziko lino. Tengane ndithu kuti ayi sikuti nkoyamba zinthu ngati zimenezi kuchitika, zinachitikapo ndithu mbuyomu pamene Dr. Joyce Banda, former president wa dziko lino, anasankha Khumbo Kachali kukhala vice president wawo kutsatira imfa ya president Bingu wa Mutharika. Chabwino tikuona nthawi apa tikapumule tabwera lija ndithu ndikali naisesa ndithu kugula nthawi kuti mwina your right owner akhala nditamaliza meeting kuti tilankhule nawo pano timve kuti kodi uthenga umene anawolandira bwanji. Zikanakhala kwambiri tinakamaliza ndiwo komabe tiyeserenso mwina kulankhulana ndi Njawala amene ali mneneri wa chipani cha UTM kapena Patricia Kaliati komanso ku MCP Eisenhower Nkaka tiayeserebe chifukwa timayesera ndithu koma zimoneka kuti manambala awo sinanga mwina zochitika ndi zambiri. Awanso tikuyembekezera mwambo waukulu owalumbiritsa amayi Kousi ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ku nyumba ya malamulo mawa ndiye kuti mwina zochitika ndi zambiri. Makamaka MCP UTM mwina akuluakulu akhoza kukhala kuti pakadali pano atangwanika alikali kukonzekera ndithu zamawa komano tiyayesera ndithu komaliza kuti tionezo kuti titha kulankhulana nawo zotani. Tikamaliza pamenepo ndikukhulupirira zokuti tikapume nafe. Chabwino tikadalibe pano pa Zodiac ndipo nkhani yayikulu lero ndi kusankhidwa kwa Dr. Michael Biswek Usi kukhala vice president wa dziko lino kutsatira imfa ya malemu Dr. Saulos Claus Chilima amene anali vice president wa dziko lino. Anatumikira ndithu dziko lino kuyambira mchaka cha 2020 atasankhidwanso pa chisankho chimene ndithu court linalamula kuti chichitikenso mchaka cha 2020 ndipo wakhalala vice president kuyambira nthawi imeneyo kudzafika pa nthawi imene tinaonekedwa ngozi pa 10 June ndipo kutsatira imfa ya Dr. Chilima pamene president Razarus Chakwela wasankha Dr. Michael Usi kukhala vice president wa dziko lino la Malawi. Ndipo mwambo walumbiritsa uchitika mawa mu mzinda wa Lilongwe. Tione kuti kodi pa line tili ndi ndani Leya. Palaini pamene nafotokozera moja kuti timayesera kuti tilankhulane ndi akuluakulu a zipani ziwiri zimenezi UTM komanso MCP komano mene nafotokozera moja zikuoneka kuti akuluakulu amenewa atangwanika ndithu ndi zina komabe tikapeza mwayi mawa ndi tsiku lina chance tikale tikubweranso pano mawa kuzalankhulana ndi Amalawi komanso kuwafotokozera zina ndi zina zimene zikhale zikuchitika makamaka ku nyumba ya malamulo kumene kuzachitikire mwambo meneyo owalumbiritsa amayi Kousi. Nditero to chance ndalakwitsa ngati atitero ndithu kuti ndikupira kuti mena tilekeze pamenepa komanso tili ndi ma program ena amene ndikukhulupirira ndithu kuti omvera athu akhala ndithu akuonera komanso kumvera. Tili ndi program ya exclusive interview nangasitisa neneretu poti so umapanga ndiwe program ene chokuma ndidziwa ndithu kuti tindi mulendo wina amene ndithu ndofunika kuti amene akuonera Zodiac komanso amene akumvera Zodiac akhale ndi chidwi ndithu kuti amvere program yathu ina imene ikubwerapo kusachidwa apa komanso amene afotokozera mzanga Leya kuti tikhala tikubweranso pano kuti tilankhulenso muna ndi akuluakulu osiyanasiyana. Timafunisisa ndithu kuti tinalankhulanso ndi ena ndithu akuluakulu amene afotokozera Leya koma kuti zikuoneka kuti ndikusankhidwa kumeneku ndikutinso ma meeting ndi ambiri zochitika ndi zochuluka kuvuta kuti mwina tithanso kulankhula ndi akuluakulu ena koma tichokoze kwambiri kuti takhala tili limodzi pano pa apa ndakwanitsa kuimba phone ya Honorable Patricia Kaliati ngakhale tangu azizimutsa. Honorable muli live pa Zodiac TV. But I'm not a publicity secretary, I'm sorry.
Alright, mafuna kuyankhula nanu tinaona zokuti phone number ya Anjawala ikuoneka ngati kuti ili busy motero. Chabwino ndikhulupirira ndithu kuti ameneyo secretary general Chabwino onapo. Chabwino ameneyo ndi secretary general chipani cha UTM akuti amene amalankhula ndi Anjawala. Ndikupira kuti tiwapeze bwino lino mwina mawali kuti tiyankhule nawo kuti timvenso nawo mbali yawo kuti kodi akuti bwanji pa kusankhidwa kumeneko kwa Dr. Michael Usi. Tiombe nkota chance tione kuti kodi mawali ziyende motani ku nyumba ya malamulo. Akuluakulu osiyanasiyana talankhula nawo pano poyambirira tinalankhula ndi nduna yona zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu amene atitsimikizira kuti President Dr. Razarus Chakwela wasankhadi Dr. Michael Usi kukhala Vice President wa dziko lino, ndipo atifotokozera kuti mwambo uchitika mawa, mwambo umene ndi walumbiritsa kuti tsopano ayambe kugwira ntchito ngati Vice President wa dziko lino. Komanso sitinalankhule ndokhawo, talankhula ndi akuluakulu osiyanasiyana, talankhula ndi Shadrack Namalomba amene amalankhulira chipani cha DPP, komanso ndi mneneri wa President wopuma Peter Mutharika. Iwo ananena ndithu kuti ayi akufunisisa ndithu kuti titawapatsa mpata chifukwa pakadali pano akadapitiriza ndithu kulira imfa ya Dr. Saulus Claus Chilima malemu amene anali Vice President wa dziko lino. Tinalankhulanso ndi Dr. George Chaima amenenso ndithu analankhulapo zingapo zokhuza kusankhidwa kwa Dr. Michael Usi kuti ntchito yayikulu imene ali nayo ndi ntchito yoonetsetsa ndithu kuti Amalawi abwere pamodzi akhale ogwirizana. Ndikhulupirira amene ndi mawunso amene ambiri amene talankhula nawo akhala ndithu aukambapo. Nkhani inanso yayikulu imene tinafunsa Michael Kayatsa inali nkhani yokhuza 7 days ija. 7 days imene ndithu constitution ya dziko lino imapereka kuti president asankhe wachiwiri wawo kutsatira ndithu mwina ngozi imene ngati imene yatichitikira pano. Mbali ina navomerera mwinadi ndi mmene miyambo yathu ilili mwina 7 days imene ndiyochepa pang'ono kenako ndikumatero. Mbali inanso nanena ndithu kuti ayi mpofunika ndithu pakadali pano kuyenera ndithu kutsatira malamulo chifukwa malamulo amene tinawo pano akukamba za 7 days imeneyi. Ndiye mwina mwachidule unati tiombe nkota ndikupira kuti ndayesesa kuti mwina ndingofotokozapo ziwiri zitatu. Tinakamba zokuti Michael Usi ndi munthu amene sikuti Amalawi ambiri ndi munthu wachilendo kapena kuti angotulukira kuti sitikuwadziwa. Ndi munthu ndithu amene tikumudziwa kuyambira pakale kuchokera ndithu kuja machita masewero osiyanasiyana, tikuferanji ndi zina zotero mpaka na pamene analinso ndi gulu lawo lijama licha zokuti okudya zake alibe mulandu. Anayamba ndithu moteromo ku Blantyre ndi madera ena osiyanasiyana mpaka na kufika pamene tinaona kuti malemu Dr. Saulus Claus Chilima anazawatenga nkukhala ndithu running mate kapena oyenda naye ndithu pa chisankho cha 2019 ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Nde pano ndi pamenenso taona zokuti mtsogoleri wa dziko lino wasankha kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko, atagwira konso ntchito ngati nduna ya zokopa alendo, Minister of Tourism, kuyambira ndithu mu July 2020. Komanso patachitika cabinet reshuffle anasuntha kuchoka ku nduna amenewo kupita ndithu ku nduna ona zachilengedwe, Minister of Natural Resources and Climate Change, kumene ndithu achokera pano pamene amasankha kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Ndetafotokoza kuti mwambo olumbiritsa Michael Usi ukhaleko mawa lino mawa ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Tilekeze pamenepa kulutsa kwathu tikuthokozeninso mwapadera kuti tinali limodzi pano pa Zodiac. Ine ndine chance mozabanda ndi mzangayo Lea Malekano. Program yathu yotsatira ndi program ya exclusive interview.
Connected. Get ready for